Felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studio prinsipal Don Tico Kiperi. Awe 3 di yüli nos ta yama bo moro moro felis mainta, felis mainta mi kolega Andrew. Salud, Andrew. Ke miho koffie? Smith and Dorlas ku awe mainta nos ta saboreá dushi koffie i den tur sabor, tambe decaf, nos ta ofresé bo e variedat akinan di Smith and Dorlas. Andrew, kon a bai ku bo dia? Felis mainta, Xiomara, felis mainta na televidentenan, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe 3 di yüli. Wèl, ainda muchu kos no a pasa den mi dia. Ta ora mi a lanta bin traha. Muchu no a sosodé ainda. E koffie si a bai kaba. E bai kaba, klaro, mester, mester. Dus, simpel, ho. Mester di e koffie pa drai. Si, claro, y abo ta bai te anochi, no? Si, no, awe si, awe ta, no, awe tin Comité Olímpico tambe, pero awe ta un dia liber pa loke ta trata Futbol. Copa America, si. Prome, desde cu nos a start 20 di juni, awe ta e prome dia cu no tin un wega di Copa America. Y e next ora ta sigui pa mañan? Mañan. Mañan mes, Argentina lo ta enfrentando Ecuador. Esaki lo ta nuebor di anochi riba Canal 23. Despues djabièrnè tambe nos tin partido. Djasabra ta bai tin dos wega. Pasobra ayera Brazil ku Colombia a batayá duro. Bo a mira e partido? No, mi no a mira, pero mi a wak e resultado si. No, mi no a E resultado ta uno uno. Bon wega, un tiki bruto si, pero uno uno. Poniendo asina Colombia klasifiká number un di e grupo. Anto e ora Colombia ta enfrentá djasabra awor pa seis or di atardi Panama. Well. Y Brazil, cu a keda na di dos lugar di su grupo, lo ta topando Uruguay pa nuebe or djanochi djasabra awor. Un weganan interesante. Si, ta bay ta un wega hopi interesante, pues esun di Uruguay y Brazil. Uruguay ta den un gran forma. Brazil ayera a hunga un bon futbol, pero toch keda cortico, keda uno uno. Pero nan star player cu ta Vinicius Junior a haya un carchi gel cu ta asina pone cu ta suspendi p'e siguiente wega. Contra Uruguay, Brazil lo no tin Vinicius Junior y e por ta bon e por ta malo, ta ora e wega cuminsa. Bo tin cu Bo tin 90 minuut pa mira kico ta bay sosode, pero esey ta bay djasabra awo. Eurocup tambe ta tumando lugar, e ta inicia bek djabièrnè si mi no ta hera, caminda cu entre otro un dje weganan cu mi ta sigur di dje ta Francia contra Portugal ta djabièrnè tres or y Hulanda, e turconan contra e hulandesnan, un amor eterno esey ta. Anto den meu team no tin turconan? Di No, Hulanda. ku mi ta, ku mi ta, no, no. E, e team, Pasobra e hopi team di biaha Hulanda Hulanda ta, ta arma su team. E team di Hulanda ta un tiki, tin, tin, tin diferente, ya, no, nan tur ta hulandes, pero nan ta bin di P'esei mi ta diferente bisa bo. Surinameño, persona di Antia. Togo, Antiano, Sí. entre otro, Arubiano P'esei tambe. mi a puntra, no lo tin bai tin un. No, mi no ta kere. Tin un turco, tin, tin por allá, sí, sí ku mi ta tin, mi no ta bin bai awor aki ku den Hulanda tin uno, pero bo ta imagina bo e dos E poblacion turco na Hulanda ta hopi grandi. Ey, mi ta imagina mi e café na yanan con e con Con nan ta bay separa nan? Con nan ta bay separa nan pasobra e ambiente di futbol na Hulanda lo ta uno grandi. Ora bo mira riba social media mes, e fanaticonan hulandes cu ta na e ciudadnan actual unda Hulanda ta hunga, Con nan ta celebra of prome ke partido con nan ta moviendo den un caravana masha grandi mes wak un parada di carnaval bayendo direccion e stadion ta increibel. Pa nan koki ta nifica masha Lama hopi. oranje. Si no pa Hulanda ta nifica hopi pasobra masha poco nan sa gane. Ami ta bai bisa esaki pa djasabra Bo bek pa mester mi por bai wak nifica wega. hopi si bo no ta gane hopi. Oranje mi ta bai full oranje. Si? Claro. Unda bo ta e wak? Na cas mes? No sa ainda, pero bo sa manera mi a menciona, na cas ta leuk den famia, ambiente familiar, claro, pero tin lugarnan cu echt ta pone hopi ambiente. Ah, tin lugar. Ama yega y wak na varios lugar, anto e ta hopi leuk, di berdad. Ah, ambiente ta unico. Nan ta echt fanatic, anto bo sa, si nan hinca gol, fanfaria, muziek. Ya, solamente si bo perde mañan, djasabra, e ta bira dificil si, no? Pasobra e ora ta un crowd grandi. Di yoramento. Di yoramento. Esey por ta por sosode djasabra. Ah, Nos mi tin, ta, nos ah, mi tin. ta bai wak di bo djabièrnè si bo ta yora promé ku mi. Sí, no, e ora nos ta haya sa. Eh, Alemania tambe ta hunga djabièrnè. Dus e nan ta bai definí ken ta hunga, ke men, e ganador di Francia, Portugal ta definí ken ta hunga kontra di, Ja. ah, si ta kontra Alemania, to Alemania mi ta kòrda kontra ken Alemania ta bai hunga siguientemente. Pero e otro banda tambe bo tin Spaña hungando, dus e ta bai ta un gran partido. Sí. E ta, e ta. Eurocup ta bayendo bon tambe. Mhm. Des, Y ta bo mira tin hopi Inglaterra, sorpresa, sí. tin Inglaterra tambe ainda, Suiza. Dus, ban mira con esaki. Segun Alemania, Spaña. Alemania contra Spaña ta hunga. Imagina bo. Alemania, Spaña, Nan ta dos, djabièrnè. dos, dos team hopi pisá, hopi fuerte. Sí, definitely. E ta un wega ku no ta bai ta fácil tampoco. Esun ku gana Francia, Portugal no no tine fácil tampoco pa yega e final. Di otro banda, Hulanda contra Turkia lo hunga contra esun ku gana e partido di Inglatera, Suiza. Dus esei tambe lo ta Lo ta bon pa mira. Ayera Austria ta perde kontra di Turkia, anto ta Austria ta esun ku a gana Hulanda ultimo. Imagina bo. Imagina bo. Dus si Turkia por a gana esun ku a gana Hulanda, eigenlijk e ora si. Stop ku bo pronostikonan, Andrew. E kos e nobo. Ta bin ku fuku kaba riba nos, Andrew. No bin ku fuku. Djis duna un pronostiko. No mester fuku. Bo no mester? No. No mester? I i papiando di pronóstiko, Xiomara, e horkan a pasa? Danki Dios atrobe nos ta safe. Bendishoná. Bendishoná. I awe nos tin rino tambe pa nos papia un tiki riba. Bo sa hopi bes hende no ta kere no, of nan ta bisa Aruba ta na soño. Pero na momento ku tin un horkan serka of ta biniendo den un direkshon ku bo por bisa ta bai pasa serka of leu di Aruba, pero semper nos ta bendishoná. Asina mes e departamentonan konserní ta aktivá. Anto awe mas ora Rino ta bai konta kuantu preparashon i kuantu departamento ta aktivá di biaha. Hende no sa, pero ta full un team, un network ta aktivá e momento ei. Ounke ta pa monitor stashon, nan tin un plan kaba. I esnan riba social media tin ku stòp di hasi mal joke ku Aruba ta keda seko, pasobra si bo mira kon e otro paisnan a wòrdu devastido dor di e mal tempu aki. Mi ta kere no ta algo pa hasi wega ni di dje ni den ningun forma ku Aruba ta ku trobe mahendenan ta kore ku e tempu no ta algo ni pa pidi p'e. E bientonan ta ta sumamente fuerte mi no sa kiko ta e velosidat ku esaki lo tabata. Hopi fuerte si. Hopi fuerte i bo ta imagina bo yega un isla chikito manera ta na Aruba ta Hooiberg so ta keda para meimei di nos kinan pasobra e ta increibel kon e paisnan ta keda e awa. E kantidat di awa eigenlijk ta hasi e dañonan Ta hasi hopi hopi bes. daño, si. Dus, Bueno, no ta algo pa pidi su p'e. bientonan ta hopi halto, si tambe ta un peligro, no? Si, no, Bientonan ta entre hopi otro, pero mi ke fuerte. men no ta kos di pidi pa un tiki awasero pasobra. Wak e lamaso di nos, kiko el a hasi, por ehemplo, mi wak hopi videonan di Baby Beach. Baby Beach. Baby Beach. Wak kiko tur el a hasi. Imagina bo si esaki ta un tiki mas serka. No, shona, nos mester ta agradecido, bisa Papa Dios danki ku nos no ta haya tipo di temponan asina aki. Entre otro, en berdad Jamaica si mi no ta hera ta awe, entre awe ku awe henter dia, awe henter dia Jamaica lo ta pasando den e momentonan duronan aki pasobra bo no por ni imagina, bo sa di antemano kaba ku uno koriente ta bai i despues di esaki tin ku bin e tratonan humanitario tambe pasobra depende kiko sosode tambe, kisas bo bisiña mester mas ayudo ku bo, desata bo einan tambe un rato Ku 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 bo tambe ta sinti bo fastioso pasobra bo tambe kier ayuda pero bo sa ku kisas bo Tin bisiña otro ku mester mas ku. Mester mas. Dus den e kasonan aki pa tur esnan ku tin famia aya mes na Jamaica sigur purba keda den kontakto ku nan Awa despues hasi di esaki. orashon pa tur kos bai bon si. Ku Si Dios su despues di poder. esaki hopi bes tambe liñanan di telefon ta kai Si afó e dus bira komunikashon no fastioso ta no tambe ta pa bai ta komunika. posibel. Ke mester tambe ta un problema. Pero atrobe nos ta hasi orashon pa nan tambe pasobra ya mama naturalesa i un hende no por evita esaki. No, asina mes. Pues esaki ta e informashonnan ku nos tin. Mas aki rato nos tin CMO kaminda ku lo ta papiando muchu mas di lokual ta trata e situashon di tempu, no solamente di awo, no solamente horkan di awo, Pero e preparashon, pasobra desde promé di yüni bai dilanti, bo tin un temporada di horkan ku bo tin ku tene na kuenta kuné e kalor ku nos ta bibando den dje den apenas yüni, yüli, kiko bo ta ekspèkt e ora den sèptèmber, òktober, ku ta e temporada mas kalor di nos isla. Ke men, esaki ta e momentonan ku semper bo tin ku para ketu un ratu den e temporada aki, en bèrdat un temporada ku nos ta bisa ta zomer, awèl na Aruba zomer ta dòbel mas zomer ku otro lugánan. I manera semper bo ta bin ta bisa e kalentamentu global tambe tin su faktornan. Climate change no e ta hasi e ta hasi su influencia kada aña bo ta wak e ola di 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 kalor ta bira mas fuerte ultimo na Merka nan a konstata ku di 2017 esaki a double up ke men e e grado ku e ta yega asina kalor kayente Di 2017 pa awor a double up. Ke men esei ta. Mesun kalor ke ta bira, e ta bira hopi friu tambe. Sí, i esei ta konsekuensia tambe ke horkannan ta bira mas fuerte. Ke men tur esaki tin ke ber ku e kalentamentu di mama tera, e climate change, pero tambe bo ta wak kinan di di hopi. Aña di abuso di milieuvervuiling esei ta pone ku awe nos tin tur e problemanan aki no. Un horkan kategoria sinku, kuatro, sinku den temporada di yüni, yüli mi no ta kòrda di awaki hopi si no. No. Si mi por wak no ta e no ta algo ku ta sosodé normalmente no, regularmente. Semper den e temporada aki bo ta haya hopi depreshon tropikal, hopi kosnan tropical storm, hopi hopi mas leve porke un horkan kategoria dos. Pero esaki ke esaki so ta bisa bo kaba kon kayente awanan ta. Exacto. Entonces esaki ta e loke ta fit e e horkannan tambe. Entonces esaki ta loke Bo nos ta tin wak ku. e glaciersnan tambe ku sa smelt, esei ta un indikashon tambe di e e kalor, e densidat. Bo ta wak nivel di awanan ta kumsa subi. Tur esaki otro paisnan ku ta hopi abou ta sufriendo esaki. Por ehempel na Europa mes konstantemente ta un problema. I mundialmente tin konferensianan pa wak kiko tur Paisnan ta hasi pa mitigá ke situashon pero tambe pa trese fondonan di reskate si akaso algo asina aki pasa. Pero nos ta keda positivo ku e ser humano ta kuminsá komportá su mes, ta hopi bewust, konsiente di lokual ku ta mama naturalesa i kon anos tambe por yuda den kuida esaki i no den destrukshon. I sigur promé ku nos pasa pa parti di historia semper ta bon pa abo ku ta biba aki riba nos isla sa den e bario ku bo ta biba òf den e distrikto. Ban bisa e distrikto, despues e bario. Si bo ta bibando den un área ku ta hopi bou, kaminda ku awa ta para, si bo a yega nobo nobo den bo bario, den bo distrikto, chèk kiko ta e áreanan ku ta wòrdu mas afektá, pa na momento ku tin awasero bo sa kon e roinan ta kore, bo sa ki ta e kamindanan. I unda pa bai. Unda pa bai tambe. Des esakinan semper ta bon pa bo buska informashon, des esaki tambe ta informashonnan ku bo lo ta risibiendo. I durante e temporada aki bo no tin ku wara pa Un mal tempo sosodé, pero semper ora bo ta biba den un bario, buska esnan ku semper a biba den esaki òf tin añasnan kaba bibando den e bario aki pa duna bo informashon, okey, esaki no hasi esaki den e área aki. Unda bo a traha bo kas semper awa ta para, dus tene kuenta ku esei. Bo tin ku tene plan, un plan di akshon semper. Plan di akshon, esei semper ta bon pa tene. I bo por hasi semper. I CMO semper tin un plan unda e awanan ta. Aki rato nos ta puntra nan tambe den kaso asina. Unda bo bai, kiko bo ta e next kos ku bo tin ku hasi pa prepará. Pero tambe algu bo menshoná, no wara ora ku bo ta bisa, ey, tin un mal tempu ta bai pasa serka di Aruba, òf e ta bai trese hopi awa, hopi bientu, pa bo drecha kona na bo kas. Esei tambe nos ta gusta warda te último pa nos drecha dak kona ku ta lòs, kona ku por bila, ku ta bira un object. Òf otro manera bo ta menshoná, bo sa masha bon ku bo tin ku traha sierto kona na bo kas pa hasiel mas safe posibel pa bo. Claro, p'esei mes. Mi no wara ultimo pa kore hasta aki nan. Mas aki rato bo lo riba na entrevista ku Rino, dus esei nos ta bai ta pendiente di dje tambe. Historia. Bueno, pa awor aki nos ta kla pa hiba bo un dia manera awe, bek den historia. Awe nos ta dia tres di juli. Riba un dia manera awe, durante peregrinashon, mas di 1400 persona ta muri. E promé edishon di e pelíkula fiktisio Back to the Future ta keda lansá na Merka. Merka ta basha bou pa ekibokashon ku un avion komersial matando tur na bordo. I asina nos tin mas riba un dia manera awe den historia ta kuminsá di biaha ku nos promé storia. Back to the Future, awe un pelicula clasico di ciencia ficticio mericano cu ta conta e storia di e aventuranan di Marty McFly, un studiante di scol secundario di diesshete aña cu accidentalmente a keda manda 30 aña pasá den un DeLorean ku ta un outo deportivo di dos pasahero ku motor parti patras ku por a biaha den tempo inventá pa su amigo, e sientífiko rebelde Doc Brown. Marty su mishon ta pa sigurá ku su futuro mayornan adolesente ta konosé otro i ta namorá pa e por bolbe bèk den futuro. Riba un dia manera awe na 1985, Back to the Future ku e aktor Michael J. Fox den e ròl di Marty McFly. Ta keda estrená den teatronan di sine na Merka. E pelíkula a duna lus riba rock and roll ora ku el a toka Johnny B. Goode na aña 1955. Un esena den e pelíkula kaminda e generashon nobo a risibí un lès di e era di Chuck Berry. Un barco di guera mericano USS Vincennes patruyando den e Golfo Persico defendiendo e tankeronan di Kuwait durante e guera entre Iran cu Irak. Riba un dia manera awe na 1988 ta basha bou un avion comercial como ekivocacion. Despues di varios intento e pilotonan nunca a responde na e yamada pa identificacion riba diferente frecuencia. E radar a identifica e obheto como un avion F-14 Tomcat, mientras e tabata biniendo den nan direccion y no tabata bulando na un altura normal pa un avion comercial. Te na ultimo momento pa un speransa di identificacion, Marina Mericano a sinti nan menasa y ta lansa dos misil cu a reventa e avion for di otro den pleno vuelo. Despues ta resulta e avion tabata Iran Air, un Airbus A300 vuelo 655, bulando riba ruta di Teheran pa Dubai cu 290 persona na bordo, entre nan 66 mucha, ta perde nan bida. Presidente Ronald Reagan a expresa su profundo pesame den un nota diplomatico na Iran. Na 1996, Merca a bay di acuerdo pa paga 62 miyon dollar na daño haci na famianan Irani cu nan sernan keri a muri den e atake. Hajj ta un peregrinacion pa Mecca na Arabia Saudita. Como siguidor di Islam, bo mester haci esaki por lo menos un biaha den bida. Durante ultimo 20 aña, mas cu 2 miyon hende ta haci e biaha aki tur aña, celebrando e fiesta di Al-Adha. Riba un dia manera awe na 1990, un incidente tragico a tuma lugar durante e peregrinacion di Hajj pa Mecca. Den un tunel pa peaton conoci como Al-Maisim, 1426 persona ta muri asfixia of trapa den un aglomeracion di multitud. E tunel di 55 meter largo y 10 meter hancho, cu ta e ruta cu ta hiba bo Mecca via Mina, cu temperaturanan cu a yega 44 grado Celsius, hunto cu e fayo di sistema di ventilacion den e tunel cu tampoco tabata traha. Hopi di e victimanan tabata di origen Malaysia, Indonesia y Pakistan. 1990 a keda marca como un di e incidentenan mas mortal cu a afecta e musulmannan cu tabata peregrina na Mecca. Na 2015 ta marca un record nobo cu mas di 2000 morto den e mesun hazaña aki. Un bus cu tabata transportando ancianonan aleman den vakantie a dal contra un truck riba un dia manera awe na 2017 riba e caminda di Bavaria y ta kima, matando 18 persona, heridando 30 otro, algun gravemente. E accidente a tuma lugar rond di 7 or di mainta, ora cu e bus ta dal cu un truck cerca di Muichberg, no mucho leu for di e frontera Checo. Dos chauffeur y 46 pasahero tabata biahando den e bus. Bomberonan a yuda saca e restonan mortal carbonisa for di e bus, incluyendo esun di e chauffeur cu tabata stuur durante e accidente. Un dozen ekipo di emergencia a yega na e sitio y cinco helicopter pa transporta e heridonan pa hospitalnan den cercania. Polis a bisa cu edad di esnan cu tabata biahando den e bus tabata entre 41 y 81 aña. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Na 2023, Fundacion Telefon pa Hubentud awor a acerca pa Pan American Development Foundation pa asina crea un proyecto enfocando riba hobennan. Pues, Fundacion Telefon pa Hubentud hunto cu algun otro stakeholders a crea un short movie cu ta showcase e bida di un hobennan migrante den combinacion cu un bida di hobennan local. Den e sala di The Movies na Gloria a tuma lugar e premiere di e resultado pa cu e proyecto aki. Director di Telefon pa Hubentud James Snake ta elabora riba e proyecto aki. Ta na 2023 ku nos a wòrdu aserká pa Pan American Development Foundation pa asina ki krea un proyekto pa ku hóbennan. Un proyekto ku ta purba di disminuí loke ta diskriminashon pero tambe krea empatia bou di hóbennan pa ku nan mes. Nos a kuminsá ku e proyekto den luna di mart último. Anto asina aki durante di seis seshon nos a bin huntu ku e hóbennan. Durante di e promé seshon e hóbennan a konosé otro. Banda di konosé otro tambe nan haña workshop tokante derecho di mucha, nan haña workshop tokante di igualdat. Durante e di dos seshon ta momento ku e hóbennan bai bishita otro na nan hogar. E migrante, ban bisa asina aki tabata ocho migrante i tambe ocho hóben lokal. Nan bai bishita otro i asina ki nan konosé mas di otro, konosé otro su hogar. Kiko ta tuma lugar, kiko ta e vrije tijd besteding di kada unu, kon ban bisa manera edukashon ta en dergelike. Anto esei a tuma lugar pa nan por a konosé otro mihor. Pero tambe nan a diskutí riba temanan tokante di por ehèmpel loke ta kultura, loke ta integrashon en dergelike. Despues di esaki ora e hóbennan a kaba ku e momento aki, bo ta tin e momentonan ku nan a bin huntu, nan a haña workshop tokante di aktuashon, tambe workshop tokante di kreashon di un arte i den e di di kuatro seshon ta kaminda ku e hóbennan aki a krea un pintura, nan a krea un arte di nan ekspreshon, kiko nan ker a ekspresá ku ta nan story ban bis'é asina aki, ku ta nan eksperensia na Aruba pero tambe ban bisa nan eksperensia di unda nan ta bini por ehèmpel. Despues di esaki tabatin e momento ku nan a bin huntu ku un film coach, anto huntu ku e film coach nan a krea un script I na final, na seshon number seis, nan a krea loke ta un short movie. Nou, awe nos tin estreno di e short movie ku ta yama My Story, kaminda ku den e short movie aki e hóbennan ta kompartí loke ta nan eksperensia. Nan ta ilustrá pa nos unu e hogar mikro ku ta e hogar ku nan ta deseá di lanta den dje i tambe biba den dje. I banda di esei nan ta mustra nos tambe, ilustrá pa nos loke ta e hogar makro, ku ta e hogar Aruba, kon nan tambe kier lanta na Aruba en dergelike. Nou, esei nos ta bai mira i banda di e short movie, na momento ku e short movie kaba, tin un eksposishon chikito pafó, kaminda ku e hóbennan ta laga wak tur nan kreashon durante ku nan hasi durante di loke ta e seshon number sinku. E hóbennan aki bosonan ta un inspirashon pa nos tur, demostrando ku no opstante di unda bo ta bin, nos por traha man den man pa un mihó futuro. Hóbennan aki a mustra tambe un nivel di kurashi i dedikashon ku ta un refleho di nan mayornan. Boso a bini for di diferente parti di mundu, diferente kulturanan, pero a diskubrí e forsa den boso diferensianan i a skibi un storia nobo, un historia di unidat i amor ku nos tur por siña di dje. Bosonan ta un ehèmpel pa Aruba henter, demostrando ku nos tin e poder pa superá Tur diferencia cu por separa nos. Djadumingo tras di lomba tuma lugar e clausura di Fundacion Art is Fun su aña escolar 2023, 2024. Den e ballroom di Ritz Carlton mayornan y muchanan a mira e exposicion di arte titula Celebrando e legado di Mondrian, Miro y Picasso. Maria Magdalena y un mayor ta elabora mas riba e trayectoria di aña escolar na Fundacion Art is Fun. Arte no solamente pintura, es danza, es escultura, es fashion, es todo lo que podamos integrar. Aquí tenemos una muestra del trabajo del año 2023-2024. Somos una academia, son 10 meses de clase igual que los colegios, ahora entramos en vacaciones. Entonces este es nuestro cierre de año. aquí tenemos una muestra de más de 200 piezas donde los niños muestran su trabajo y su esfuerzo de un año. Y hoy todos lo llevan a casa, esto todo se lo llevan ellos hoy. Todos somos artistas, todos somos músicos, todos somos poetas. Lo que pasa es que no tenemos las herramientas. Si tú no tienes la herramienta correcta, tú no lo puedes hacer. Hay gente que nació con el talento, agarra un lápiz y pintan una maravilla. Hay otros que nos cuesta mucho y tenemos que empezar con la técnica de cómo hacerlo. Entonces, cuando tú le das a los niños los skills, las técnicas, ellos se ven capaces de hacer las cosas, empieza la autoconfianza, el desarrollo positivo de que yo sí puedo. Y ahí empieza a nacer el, el estilo, el talento, las, las habilidades naturales. Entonces uno va viendo en qué es bueno el muchacho. Es bueno en acuarela, en acrílico, en óleo, en escultura, en madera, en clay. Entonces tú vas probando. En este caso, le damos todas las herramientas técnicas sin que ellos se den cuenta. Trahe a wòrdu diseñá dor di Maria. Anto e ta inspired door di Mondriaan. Yves Saint Laurent a hasi un coleccion inspira door di Mondriaan varios, varios aña pasa. Mi ta kere den aña sesentanan, sinkuenta, sesenta mas o ménos. I Maria tata tin e bunita idea di rekre'é i nos a rekreá e fashion show mas serka di lo posibel di loke e style di kaná i pose nan ta di e tempu ei. Ami semper tabata den arte, mi ta haya ta algo hopi bunita i mi kia pa mi yu tambe ta den djel, e ta gusta pinta masha hopi, gusta arte. Pero esaki ta duna un chèns pa e siña e historia di arte di bèrdat i tur e téknikanan ku ta involví den arte. Dus, i m'a haya Maria riba Instagram, Facebook i m'a fall in love ku e manera ku e ta traha, ku e ta ègt siña nan e nòmbernan di artista i e téknika di artistanan. Wèl, mi tin ku bisa ku mi ta hopi proud i mi ta wak. Kon mi yu su reakshon ta? Pasobra el a traha hopi duru, anto esaki ta manera un manera pa selebrá e trabou duru di tur e muchanan i tur e arte ku nan a hasi. I mi ta wak ku hopi otro mucha kinana, hopi otro mayor ta disfrutando di e evento. Dus mi ta haña ta importante pa sigui hasi eventonan asina. E Fundashon Sentro Famia Piedra Plat resientemente a organisá un aktividat na unda bintisinko hende muhé a partisipá den un tayer di arte i terapia. Durante e tayer aki e partisipantenan a haña oportunidat di traha ku bòter di biña resiklá, algu hopi bunita. Kordinador di proyekto Angie Cardona komo tambe maestra ku a guia e tayer, Olga Hasbun, ta elaborá riba e resultado di e proyekto aki. Awe tardi, despues di un luna ku bintisinko hende muhé a partisipá na un tayer di arte i terapia, nos tin e klausura ku nan a traha di bòter di biña, nan a traha algo hopi bunita. Nos ta wak ku tin bastante nesesidat den nos grandinan Mas ke todo pa tin manera un get together pa nan tabata bin dos biaha pa siman, nan tabata trese koi kome of nan tabata share algo tambe e ta manera un terapia tambe. El a bai hopi bon. Ya nos luga tabata tin mas hende interesa ora di sign up pero nos luga manera boso ta wak no ta algo hopi grandi Pero tabata tin hopi interes den esaki. Llevo años enseñando terapias alternativas y con ellas incrementé el arte para poder ayudar a distraernos, a calmar el estrés, a quitarnos ansiedades y sobre todo a ayudarnos a transformar una botella desocupada en algo muy hermoso. Ellas, mis alumnas, 25, realmente se registraron más, pero algunas tuvieron inconvenientes para, de, familiares. Ellas despertaron esa, ese arte que tenían guardadas y empezaron a hacer muchas cosas hermosas como ahora las vas a ver. La botella simplemente es con el fin de aprovechar los reciclables que tenemos en la isla, aprovechar todas esas botellas, frascos desocupados, incluso envases de compotas, cualquier tipo de envase se puede transformar en algo muy útil, como un florero, una lámpara, un envase para el escritorio, un recuerdo para alguien, regalos que tú puedes dar y se pueden trabajar con cosas completamente naturales, semillas, piedras, como dicen acá, cocolichis o eh, conchas de mar, muchas cosas que están al alcance de la mano. Resientemente a tuma lugar e parada akústiko na e bario di Brasil, organisá dor di Fundashon Chico Harms. Marilyn Bergrock di Fundashon Chico Harms ku ta elaborá mas riba e parada komo tambe e otro evento ku lo tin durante e transkurso di aña. E salida awe ta a bai bon, nos a kuminsá na ora, ta nos promé aktividat ku ta yama Parada Akústiko, anto esei ta pa habri e temporada di Dia di Brasil. Wèl, nos kantika di kaya ta loke ku ta bai zona den e paradanan kultural folklor fin di ougùstus ku komienso di sèptèmber. Dia 27 ku 28 di yüli nos ta programá pa tin e festival, pa adulto dia 27, pa mucha dia 28. Anto ki aktividat mas boso na bai tin den futuro p'e aña aki ainda? Nos tin awor akinan, despues di esaki nos ta focus riba e kantika di kaya ta fin di luna, despues nos ta haya batakaso tipiko kual ta tur e tipikonan ku a partisipá na e festival ta bini hunto anto nan ta forma un fiesta. Despues di esei ta sigui e koronashon di reina ku ta 24 di ougùstus. I ora nos ultimo tres aktividatnan ta e. Final di augustus, comienzo september cu ta e paradanan. Ta invita tur musico cu kier participa na nos festival. Nos ta laga inscripcion habri un par di dia ainda y nos tin te fin di juli of 20 di juli mas mas sigur ta bira e ora e deadline pa entrega tur letra y composicion. Pero tin mas dia cu por inscribi pero lo ta hopi bon si nan tur lo ta presente awe. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awinochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa acompaña nos na e momentonan aki manera semper nos a cuminsa cu nos invitadonan y manera nos a anuncia tempran caba sea moto hunto cu nos Rino pasobra no solamente nos ta bay papia riba e temporada kinan di horcan cu ya ta activo caba, pero tambe na momento cu tin un alarma of un warning cu ta drenta, con e departamento aki ta activa di viaha. Kisas hopi hende no sa con esaki ta funciona y kisas hopi hende ta pensa cu Aruba no ta haci nada, manera hopi bes nos ta wak riba social media bisa Aruba ta na soño, no shona. Tin full un departamento concerni, tin hopi departamentonan hunto ta traha di biaha, ta conecta, ta manera activa Pa asina aki ta den espera di kiko ku por pasa. Anto e parti kinan awe Rino ta ku nos, pasobra na momento ku ya for di siman pasá a anunsiá ku lo tin un tempu, el a bira despues un orkan, Pero esaki a pone ku bosonan di biaha tambe kuminsá tuma boso plan di akshon, Rino. Outomátikamente, Shomara, bon dia, bon dia na bo televidentenan. Eksakto, siman pasá nos a eksperensiá pa promé biaha tambe den historia Beryl a kibra tur historia ku ta tin den yüni un horkan. E último ta diesnuebe 33 tropical storm, esaki ta kategoria sinku. Ke men Beryl a wobble, el a bai 35 kilometer pa ora, ke men Beryl ta tin nos un tiki okupá den e último dianan aki. I boso mester a tuma hopi desishon, Rino, boso mester a traha un plan di akshon, mirando ku nunka nos sa mama naturalesa, bo no por definí, ke men esaki a pone ku di biaha bosonan ta kuminsá aktivá. Kiko tur ta pasa na e momento ei, Rino? Korekto. Wak, Aruba tin un plan di horkan di binti diesocho aprobá, pero Aruba su Plan di respondé na kualkier kalamidat, 23 kalamidat nos tin identifiká, tin kuater plan. Ke men plan un ku dos ta públiko, plan tres ta di e dienst kon e ta deal kuné i plan kuater ta ora ku nos aktivá kiko kada dienst ta hasi den e siguiente kuater pa 12 ora. Ke men pa koe pa horkan 120 ora Promé ku nos ta estimá ku òf e ta nòrt di Aruba òf e ta het Aruba, ya nos tabata aktivo kaba, kaminda ku e informashonnan ta kuminsá. Nos tin e sistema di opschaling na Aruba. E crisis structuur di Aruba tin 42 dienst. Bo por imaginá bo 42 dienst ku tur su empleadonan, ku tur e desishonnan ku tin ku wòrdu tumá. E ora kiko ta pasa nos ta bai kuminsá informá prensa, pero esei tambe tin skibi den e plan ki ora nos kuminsá pa no trese pániko innesesario. Ke men por a wak e biaha ku Beryl a hunga un wega di 130 mia e tabata hunga loke nan ta yama e wobble, pero esei ta bin dor di e no tabata slow, el a dor di su velosidat e mes tabata hunga masha hopi mes, tabata trese Ful e region den den panico constant ke men bon sa kiko ta bay haci aki 24 ora. Y esaki manera bo bisa den historia ta uno hopi pa e temporada kinan hopi grandi y fuerte no. Anto net den e aña cu nan a calcula cu ta 85% mas activo ta bay tin 22 storm cu ta haya nomber ke men y ta awor nos ta na comienzo ta awor e prome 30 dianan dje e seis lunanan a bay ke men. Imagina bo. Y ainda falta, pero den e caso kinan Rino, esaki pa historia tambe ta marca, ta kibra record. Esaki tin di haber cu climate change? Entre, entre tanto, bo por a expecte si cu nos lo bay cuminsa, pa e ultimo cinco añanan por a ripara cu nos tabata tin sistemanan cu a cuminsa prome cu un di juni caba, y awor aki bo por a ripara cu desde mei e temperatura tabata 27, 29 grado di e lama. Ta net loke ku un sistema mester, ke una bes ta bin di shete e ta haya energia pa e por sigui desaroya. Di mei kaba lo bin ke nos a expect ku nos lo haya un tropical storm. Nos ta tin dos tropical wave ku a pasa nort di Aruba ku nos a bai den paniko innesesario. I esaki a kategoria sinku ayera ora ku el a pasa dwars di Aruba entre un or ku tres ora ayera tardi. Ke men ban spera ku nan keda asina aki pa anos no haya e impakto di un sistema tropikal pasobra hopi hende ta bisa ku nos no haya ni awa. Ocho di dies víktima di horkan ta pa motibu di awa i no pa motibu di biento. Na Aruba nos tin e bouwvergunning ke men nos kasnan ta hopi mihó construi desde aña 59 cu Aruba a introduci bouwwet, ke men kico ta pasa? P'e banda di infrastructura nos ta bay haya daño pero no castostral mene cu nos ta wak ariba e islanan ariba. Ke men kico ta pasa? E awa lo bay haci un impacto y nos conoce cuatro rayon na Aruba cu ta bay bou di awa. E impacto economico nos no a sali for di e impacto di tres aña di covid, 30 luna largo caba nos haña impacto. Anto riba esei nos bolbe haña un impacto awor aki ta herida riba herida. Herida, yo esei nos no por a fuerte esaki ke men nos tin bisa danki papa Dios pa safe nos atrobe ku nos no ta haya e temponan aki ku hopi hende ta pidi p'e shownan bo no sa tin ora nan ta bisa No pidi pa algo ku bo no sa kiko ta, pasobra e wish e nana come true e ta katastrofico pa nos i nos no por aforte. Si hopi hende no ta komprende, nos no tin otro industria ku ta esun turistiko, ke men nos no por pidi e kosnan aki rino. Pa awor aki un rato pasa mi ku Andrew ta ta komenta tambe, e ta bon pa bo prepara for di awor ki kaba so ful e temporada kinan bo sa ku ainda mas mal tempo por bini. E ta bon rino pa informa bo mes den kaso ku bo ta biba den areanan atrobe ku ta bai bai awa. Den kaso ku bo ta biba den un área ku ta peligroso pa un òf otro motibu, e ta bon bo pa bo informá unda bo por bai den e kaso kinan ku bo tin ku sali for bo kas. I di dos, Rino, unda nan por haya informashonnan aki? Ok, Xiomara, nos tin Aruba partí den den tres rayon, ke men branch, Oost, Central ku West. Den kada un nos tin un opvanglokatie en kaso ku nos tin ku bai evakuá hende. I kada branch nos a parti den kuater sekshon pa nos por tin e peligernan identifiká. So hopi biaha despues di un kalamidat, un desaster, bo ta tekort na material pa bo sostené bo bo komunidat. Anto basá riba e diesdos sekshon ei nos tin ongeveer e identifikashon di e personanan vulnerabel, e kasnan container. Imaginá bo ku awendia nos ta usa container pa apartment i esei no ta ankrá. i ku un bientu di doshent kilometer, doshent bintisinko kilometer pa ora, e ta swing e container ku ta un hogar di un hende normal si kos. Ke men e peligronan ta hopi mas grandi ku e diskushon ku e hendenan ta hiba riba social media, krea pániko. Nos por bai riba social media pero ban eduká nos pueblo kiko nos tin ku hasi en bes di purba batakalisá tur. E otro kos ku hopi hende no sa, Xiomara, nos tin un task force di region karibense ku e informashon ku anan ta haya publiká e ora i ku anan ta repost ya a wòrdu diskutí por ta ocho ora promé kaba den e task force regional. Bo tin Koninkrijk, bo tin Fransia, bo tin tur ta reuní anto basá riba esei ta bai publiká. P'esei bo ta ta ripará ku Aruba tambe ta ta sali publiká pero e ta ta konsistente ku ful e rayon paso awendia ku e mundu digital ya no ta no so mas ke men ora hopi ta kere ku nan ta informá pasobra ban bisa CMO no a informá e diferensia ta ora ku CMO sali ta pasobra ta akshon ta bai wòrdu tumá tur hende por publiká komentá i yuda pero ora ku CMO sali ta pasobra ta bai tin un bo ta aspèkta un akshon despues di e komunikashon i purba trese Hopi hende ta lubida GGZ, nos a wak den covid, kiko ta e resultado di covid, panico, ke men cierto momento no ta tur informacion, bo tin ku formula loke nos yama crisis comunicatie, kon bo ta hinkele den otro pa e comunidad ku ta ricibié, ricibié den un bon forma y no den un forma di un spanto ku ta bai tin consecuencia despues, pasobra nos mes como pueblo ta bai deal kuné despues, bo ta bai haya hendenan ku Mester di atencion di salud mental tambe. Tin hopi factor patras di e cos, loke ta bo pregunta, shen binti ora, 72 ora, con nos ta mobilisa tur nos capacidad na Aruba, na unda nos ta ubica nan, kico ta e capacidad cu nos tin na Aruba. O, Xiomara, loke hopi hende ta lubida, nos por tin e miho plan, miho hendenan getrain, pero nos hogar mes, nos famia por bira victima cu un pasada asina. E ora bo no por depende riba nos tampoco. Nos tin cu depende riba hendenan djafó cu conoce nos sistema pa bin duna nos asistencia. Ke men aki si e dicho ta solo el pueblo salva el pueblo. Ta nos tur como bisiña, bo por diferencia di opinion, pero den casonan di tormentonan di e magnitud aki, nos tur tin cu yuda otro. Sigur cu si. Rino, danki pa duna nos explicacion awe. Un departamento di berdad cu nos no sa, nos no ta wak, pero awe bo a scucha cuanto cos ta ora si di antemano. No ta wara ultimo ora, no ta wara ora kos nan ta bisa ta ta suku, ma nan ta bisa ta preto, pero nos ta aktua promé ku esei i tur departamento ta aktivá shonnan pareu. Hopi danki Rino pa kompañá nos awe den nos mainta pa duna un splikashon tambe i manera ku nos a anunsiá tambe tempran e ta bon pa abo buska informashon den bo bario, buska informashon tambe unda pa bo bai den kasonan asina aki, pero trata awor aki di drecha tur kos rònt di bo kas. Pa no ora ku ya ta lat, e ora bo ke bai buska material, e ora bo ke drecha kas, e ora ya ta hopi lat. Kòrda ku nos ta yuda pa asina trese informashon korekto pa abo tambe por prepará bo mes e temporada akinan. Pa ora aki nos ta bai pa nos kolega den nutrishon, Rene Wild, ku e siman aki atrobe tin varios tipsnan valioso pa bo. Hey, nos ta atrobe bo seshon Nos Salud, Nos Mainta. Bon bini un bia mas. Mi nomber ta Rene Wild, personal trainer y nutricionista certifica. Awe nos ta bai tin e tema di preguntanan ku mi ta haña, por ehèmpel, ki ta e konan, ban bisa, entre comma, extremo cu mi ta haci pa mantene mi salud. Mi ta bay toca un tema cu mi tin sigur cu casi nunca bo ta tende kico un hende ta haci, pasobra nos tur ta sa cu pa bo ta saludabel bo tin di come bon, bo tin cu haci ehercicio, bo tin cu drumi bon, etc. Cierto cosnan cu nos ta scucha tur dia y cu bo sa caba. Pero banda di esey kico otro Rene ta haci y kico otro abo por haci? Por ehempel, mi ta laba mi djente cu un pasta di djente natural, dus cu no ta quimico. Mi ta usa un deodorante cu ta bin traha di natural, dus productonan natural cu no tin quimico. Mi ta usa un habon natural cu no tin quimico. Y banda di eseynan, dus banda di usa producto natural, mi ta pone cosnan banda di mi cuminda cu ta yuda mi asimila mi cuminda miho y a la vez duna mi mi stoma un servicio, un overall service. Kico asina? Nos tur sa cu awa ta numero un. Banda di esey, prome cu mi come cada cuminda mi ta tuma un cuchara di apple cider vinegar. Ora bo kumpra bo apple cider vinegar, wak pa e ta esun ku ta bisa with the mother. Ke esei ke men? Esun ku tin e pulpo abou. Ok? Anto esnan ku no kier bebe apple cider vinegar òf no por ku asides òf ke ta mancha bo djente, mi ta na bo tur rason, bo por tuma e na pildo tambe. Dus esei mi ta hasi promé ku mi kuminda. Dus banda di awa, mi ta usa mi apple cider vinegar i mainta den mi di dos glas di awa, mi ta tira un tiki lamunchi pa asina Activa e funcion di mi higra y conhuntamente cu loke otro cosnan cu mi a menciona, e habon, e toothpaste, e deodorante, ta cosnan cu mi ta haci fuera di train, come y drumi pa mantene mi fisica mas saludabel. Mi ta bisa bo esaki pasobra cu mi ta bay cumpli 61 aña. Mi no ta bai gaña bo. Mi ta sinti mi manera mi tin 30 aña. Pero mi sa ku ta pa e lifestyle ku mi a hiba i ku mi ta hibando. Anto einan nos mainta kier trese bo ku abo na kas trese un kambio den bo lifestyle. Esnan ku ta yegando e edat di retiro, vooral esnan ei, pero esnan mas yong tambe, bo kier biba ku kalidat. Bo no ke un bida ku ta dependé di remedi, bo no tin energia, bo no tin gana, bo ta slap, bo ta, bo sa, bo no tin gana di hasi nada, no por. Sho no, nos tin un bida. Dios na bo un bida pa bo enjoy, pa bo gosa to the max. I bo por hasi esei solamente si bo ta saludabel, energétiko, bon nutrí i fit. E mensahe aki ta un ku bo ta skucha tur dia i ku kasi ku tin bo kabes kansá. Pero, e ta bèrdat. Ku 61 aña mi ta gosando di bida pasobra ku mi ta fit. I mas mi a splika wor i kaba, esei ta mi deseo i di nos mainta pa nos pueblo ta un pueblo fit. Pa abo enjoy bo bida di 20, 30, 40, 50, 60, 70 aña bai. I asina bo famia i esnan rònt di bo por enjoy huntu ku bo i abo huntu ku nan. Dus ora ku bo wak e programa aki, no bai pensa atrobe, ate a gai atrobe ta bai zeur den mi kabes ku di kome healthy, no kome sugu, bai hasi ehersisio etc. Shownan, e tin un motibu. Wak rònt di nos kuantu hende malu nos tin. Wak den bo seno, den bo famia, bo koleganan, kuantu hende ku ta malu, sin energia i sobrepeso. By the way, a kabi sali ku di kada dies rubiano, shete ta sobrepeso. No por. Ban trese un kambio. Sigui wak nos pa mas informashon i mas tips. Nos mainta, nos salud. Danki Rene ku tambe ta parti di nos mainta i semper ta trese informashon di nutrishon pasobra semper ta importante shona i nunka ta lat pa bo hasi switch pa kome mas saludabel. Pasobra sa ku e dia di mañana tin konsekuensia riba bo salud. Anto awe papian di salud, kome saludabel i kiko tur abo tin tene kuenta ku e watch out pa asina aki bo no kuminsa sufri di un of otro enfermedat paso bo mal hábitonan ta hiba bo na esei. Awe nos tin Jurette den kas ku nos ku ta papia nos di un proyekto bunita, por sierto kuminsá di aña pasá, Steps, kualnan ta bin trese ku sifranan i. indikashonnan tambe, e enfermedatnan ku nos por sufri di dje i simplemente paso nos ta deskuidá shonnan. Juliet, danki pa kompañá mi. Danki Shomara pa e invitashon un bes mas i sigur un felis mainta tambe na boso televidentenan. Juliet, mi ta e pasa un rato pa e video ku nos tini kada siman, nan ta saka diferente topikonan pa nos por papia riba nan, elaborá riba nan i kiko nos tin ku tene kuenta kuné. Anto ora nos bin bèk, mi ta bai ta kombersando ku Juliet. Aki Dòkter Sabí ku mas informashon tokante e investigashon nashonal Steps 2023. Pa loke ta referí hipertenshon a konkluí ku 19 porshento di Aruba su populashon di adulto tin preshon halto. Entre edat di 18 ku 29 aña, 9% di nos populashon tin preshon halto. I entre edat di 60 ku 69 aña, 43% di nos populashon tin preshon halto. Preshon halto ta oumentá ku edat i ta mas komun serka hende hòmber ku serka hende muhé. Preshon halto ta kondusí na problema di kurason, ader, bista, riñon i stroke. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? En berdad, abo ta kla pa kambionan ku bo tin ku hasi pa bo salud? Shonnan, hopi bes nos ta pensa ku tin material, tin tur kos den bida, esei ta kla. Si bo no tin salud, bo no por tin nada, bo no por disfruta di nada. I ta p'esei awe Jurette ta konta nos un poko mas di e programa akinan. Sí, en berdad, Xiomara, ta asina ku pa esnan ku no sa, ta ta na aña binti 23 ku Departamento di Salud Públiko hunto ku WHO i ku CBS di Aruba nan a organisá e STEPS, ku tabata un investigashon nashonal pa por konkluí e gustumbernan, e hábitonan ku nos populashon tin ku ta kondusiendo na e faktornan ku ta kondusiendo na e malesanan króniko ku ta diabetes, preshon haltu, kolesteròl haltu, problema ku kurason, problema ku adernan. Dus e ora ei esei ta e investigashon. I despues di a hasi e investigashon ei, Departamento di Salud Públiko, un grupo a bai Washington unda nan a sinta ku WHO i nan a analisá e informashonnan ku nan a logra kompilá. I e ora ei den e tres simannan ku a pasa aki nos a bin ta insaka e informashon na komunidat, lokual ta e sifrasnan ku nos a saka for di e investigashon. I nos a kuminsá e promé siman ku e informashon di obesidat, di sobrepeso i obesidat, unda ku nos a informá ku 33% di nos populashon ta sufri di sobrepeso i 46 ta sufri di obesidat. Tin persona ainda no sa kiko ta sobrepeso i kiko ta obesidat, anto esaki ta wòrdu midí a base di e BMI, e Body Mass Index, osea nan ta kohe e persona su peso, nan ta kohe su midí, nan ta kohe su edat. I si e ta su body mass index ta mas ta entre 25 ku 29.9 e ta kai den kategoria di e tin sobrepeso i si e ta mas ku 30 e tin obesidat. I esaki ta alarmante pasobra nos sa ku sobrepeso i obesidat ta kondusí na problemanan ku diabetes, ta kondusí na problemanan ku hipertenshon. Esei ta un faktor ku nos a ku ta hopi importante pa nos bai traha riba djele. Tambe nos a saka informashon siman pasá over di e uso di alkohòl. Den komunidat e ta konosí ku nos uso di alkohòl ta trese problemanan sosial, ta trese aksidente, ta trese morto, pero hopi bia nos no ta papia ku alkohòl ta trese faktornan pa e salud tambe. Des ku tempu e ta kondusí na sobrepeso pasobra hopi alkohòl tin hopi suku den djele. E ta kondusí na problemanan mental, salud mental, e ta kondusí na kanser, e ta kondusí na problemanan di ku órganonan manera bo stoma, bo higra ta haya problema despues di uso di alkohòl pa largu tempu. I e sifrasnan ku nos a saka ta ku 21% di e populashon ta bebe eksesivamente i esaki tambe e hende hòmber ta bebe mas ku 5.5 pa okashon, dus mas ku 5.5 bebida pa okashon i e hende muhé ta bebe mas ku 3.3 bebida pa okashon. Des e ora ei na esaki tambe nos tin ku bai trese informashon. I e siman aki nos a enfoká riba e hipertenshon, e preshon haltu. Tambe unda ku e informashon ku nos a saka ta ku e ta bin mas hopi for si ke hende hòmber i tambe preshon haltu ta subi ku edat. Dus e ora ei dunando e informashonnan aki, manera bo por a wak e video, e ta bisa nos tin ku kambia nos hábitonan, nos tin ku bai over na un hábito mas saludabel i nos ta puntra komunidat si bo ta kla pa esaki. Dus na momentonan aki nos ta bezig, ta kompilando un kampaña pasobra Berdad nos a hasi investigashon, pero no ta nos no bisa ku hasi investigashon pa nos tin informashon, pero pa nos hasi algo na djele. Desde ora ei, ora ku nos ta bezig trahando riba un kampaña ku ta vervolg, ku ta sigui e e datosnan aki, unda nos ke bai motivá komunidat a base des kon pa nan kambia nan hábitonan, pa nan hasi choices mas saludabel, pa nan hasi e switch di Un produkto por ta pa un otro produkto ku tin menos kaloria of un ku ta mas saludabel. Asina ei nos ta trahando riba esaki i pronto komunidat lo tin mas informashon riba esaki. Esaki tambe ta en koperashon ku e huisdòkternan tambe. So hopi bes ora ku bo ta yega na un dòkter ku diferente malestar, ku malesanan, einan nan mes ta wak tambe ku e mal hábitonan ta hunga un ròl, pero anan mes por yuda e pashèntnan tambe, nan mes por verwijs nan unda i kiko pa nan hasi, Jurette? Si e dokter, klaro e dokter semper ta ta tin e kontakto direkto ku e pashènt, e por konsehá e pashènt. Si e ta wak ku e peso ta songo ta hasi un ròl, pero lokual ta e kampaña mes nos tin un un grupo ku ta yama plataforma unda nos tin diferente stakeholders, nos tin departamento di salud públiko, nos tin hava den dje tambe, nos tin POH, nos tin IBISA, nos tin AZV, SVP. Si mi por a lubida, mi por tambe ta lubida algun mas, pero hunto ku e plataforma ei nos a traha riba e diferente kampañanan. Anto bra tambe nos tin e lifestyle center awor aki tambe ku minister a introdusí. Dus mi sa ku dòkter di kas nan ta verwijs hende na e healthstyle center aki, pasobra nan por haya mas informashon. Mi sa ku e healthstyle center a kuminsá. Un na un a kuminsá na Ibiza, pero ya awor aki tin di dos sentro kaba na Savaneta. Dus e hendenan ta wòrdu motivá tur dia pa nan kambia nan hábitonan i hasi uno mas saludabel, sigur ku si. Esei ta hopi importante. Lo bai keda ku e videonan akinan por lo pronto ku diferente temanan, Gerard? Si, nos a saka tres kaba. Otro siman nos tin e último tópiko. Nos a enfoká riba e kuater tópikonan aki ku ta mas importante. E último tópiko ta e uso di medisina na Aruba. Unda ku 30% di esnan ku ta haya medikamento for di nan dòkter pa tuma preskripshon, solamente 30% ta sigui e preskripshonnan fielmente. Enton e resto ta bai akudí tin biaha na medisinanan alternativa, na kosnan mas natural i ku tin bia no ta tur ora ta traha, no ta funshoná. Anto e konseho ta pa sigui bo preskripshonnan di bo dòkter na tur momento. Kimen si bo kier bo kier try algu algu alternativa, algu saludabel, hasié huntu ku esun ku bo ta usa ku ta lokual ku e dòkter preskribí pa bo, pero no kita esun di dòkter kompletamente i bai over solamente na esun alternativa. Esei ta di kuater tópiko ku nos ta bai enfoká riba djele. Pero esei ta basically, nos tin klaro tin mas hopi mas informashon den e steps over di salud mental, over di diferente otro tópikonan. Nos a kuminsá awor aki ku e kuater tópikonan aki. Fantástiko Jurette, nos a spera durante di transkurso di aña aki nos ta haya tambe e parti manera bo ta menshoná, no solamente nos ta mustra kiko ta e problemanan, pero nos ta bai mustra tambe kon pa bo solushoné ku diferente choices, opshonnan ku bo tene den bida. Esei ta importante pa bo hasi e kambio. Pasobra una bes bo hasi e kambio kinan, ta benefisionan ta pa bo, ta pa bo mes, bo ta kuminsá wak di bia. Exactamente, bo kuminsá biba mihor, bo ta kuminsá sinti mihor i si esei ta e bedoeling ora ku nos ta bai mustra komunidat kon pa hasi e switch. Pasobra tin hopi pensamentonan ku nos ta bisa ku no ta kompletamente korekto, manera hopi biaha bo ta bisa bo ta papia di papia di hasi kome saludabel, kome fruta i berdura, di biaha bo ta tende e dicho ku fruta i berdura ta karu. Mientras ku esaki no ta kompletamente bèrdat si bo ta kohe pa porshon pa persona. Si bo ta kompar'é ku un breakfast di un malta ku un pastechi mainta, mi ta kere ku e yoghurt òf e apel lo ta mas mas barata. Des ora ei nos tin ku bai switch e mente di e komunidat i laga nan wak e di un otro aspekto ku no ta solamente des e bèrdat bo tin bo tin ku wak e salud pero tambe tin bia bo por hasi choicesnan ku ta mas barata i mas saludabel. E ta gewoon abo mester kies pa esaki no, no hende por forsa abo tampoco pero bo kier bo kier hasi un evaluatie den prijs bo tin opcionnan cu ta mas barata pero ta abo ki den tin cu cambia e mentalidad. Hopi danki Jurette pa acompaña mi awe, steps y nos lo keda di cerca pa nos tambe por sigui. trese informashon aki korekto dilanti pa yuda bo tambe pa hasi e mihó opshon den bida. Salud ta den bo man shonnan, den niun hende mas. Pa awor aki nos ta bai pa otro kolega, Paloma, kende ta den Mentalidat Efektivo ku diferente tipsnan. Esaki ta a base di e parti finansiero, hopi bes den ogarnan ku mester konsehonan chikito pero kambionan grandi. Hi, mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. E biahakinan edicion Tips. Siman pasa nos a cuminsa papia di locual cu ta eigenlijk e responsabilidad anual Vooral papiando di locual cu ta schoolgeld of e temporada cu ta biniendo pa gastonan di scol. Nos a papia un tiki di locual cu tabata tipsnan practico pa traha un lista, sea consciente cu e mester lo mas specifico posibel. Nos a papia tambe di locual cu tabata prioridadnan. Pero awor ora cu nos prioridadnan ta hinca den otro, nos por duna nos mes e espacio pa tin luhonan. Awor ta importante pa nos sa kiko ta e luhonan ku nos por duna nos mes. Meskos ku nos a traha un lista pa nos prioridatnan, e lista di kosnan ku ta mas importante, nos tambe tin ku traha un lista pa e luhonan ku nos ta deseá. Entre otro, si bo yuda un mucha ku ta gusta kosnan un tiki zuiver, e patroon ku un gum grandi, por ta e etui mas grandi, sea konsiente ku ta bira konan ku ta parti di luho i bo ta bai tin ku establesé un bedrag pa esakinan tambe. Otro kos ku ta hopi importante ta pa tene kuenta ku bo ta bai tin ku ta sabí na momento di bai hasi bo kompras. Pasobra no ta mesun kos tin un lista bunita di lokual ku ta nesesario i di kosnan ku bo yu ta bai kier, ku na momento ku bo drenta e tienda i ku tur kos ta bai ta einanan disponibel pa bo. Kiko ta kosnan práktiko pa tene kuenta kuné na momento di drenta un tienda òf bai un lugar? Ta entre otro sa kiko bo mester presis. E listinan ku bo traha no ta pa keda na kas òf pa bo memoris'é den bo mente. E listinan ku bo a traha ta pa bo bai kunele na e tienda unda bo ta bai. Anto manera ta bisa, You stick to the list. Bo ta bai mantené bo mes tambe na lokual ku bo a skibi riba bo lista, teniendo kuenta ku lokual ku ta e kosnan di mas importante, tene luhonan ku nos ta bai duna nos mes. Awor, na momento di drenta un tienda òf tiendanan, e kos mas fásil pa hasi ta aprovechá di specials. Wak ki tienda por tin deskuento di kosnan ku bo ta bai tin skibí riba bo lista. Mas mi por haña pa mi plaka, Miho e ta bai ta. No sea dje hendenan ku tin bèrgwensa di puntra wak bo por tin un special awe? No, al kontrario, probechá di esaki. Ta bai tin hopi tienda, ta bai tin hopi lugar ku ta bai tin diferente deskuento, diferente specials. Probechá di esakinan. Si abo ta wak nos awe mainta na kas, sea konsiente i probechá di nan. Kiko mas ta importante? Sea konsiente ku no paso algu ta riba deskuento, Mi mester di djele. Hopi biaha nos ta wordo bendi algo cu eigenlijk no tabata riba nos lista. Atrobe, no paso algo ta riba descuento, ami tin cu bay cumpr'e. Sea consciente di kico tabata bo necesidadnan, kico tabata e luhonan cu bo kier lo duna bo mes of bo yu y mantene bo mes na nan. Na final di dia, e idea ta cu bo ta bay ta lo mas efectivo posibel Pa e aña skolar nobo ku ta kuminsando. Manera nos sa, tur aña ta bai tin un aña skolar nobo. Sea konsiente di e tepsnan práktiko aki pa e aña kinanan bo saka e mihó probecho di djele. Esaki televidente, mi ta sera e seshon di awe invitando abo pa otro siman akinan na Telearuba. Y contento cu bosonan ta hunto cu nos y danki na Paloma tambe tur siman dunando nos hopi informacion. E ta hopi importante e parti financiero con nos por domina y controla esaki. Pa awe ta importante pa nos menciona cu rato pasa nos ta toca un tiki touch base e parti di climate change no. Pero esnan cu ta haci investigacion y ta ehecutando esaki riba nos isla ta hopi importante nos conversa un poco cu nan con Aruba ta prepara pa esaki, kico tur investigacion a saca afo y unda eigenlijk nos ta para y con nos tin cu prepara pa e tipo di cambionan vooral climatico. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Danki. Konta un poko mas, ya nos a yega papia tema aki un par di biaha kaba, pero kiko tur boso investigashonnan ku boso ta realisando a saka afó te awor aki? Bon, nos a nos a traha pa e proyekto di investigashon ku yama Islanders at the Helm. Anto ta un proyekto hopi úniko den e sentido ku e ta focus riba tur seis isla den Karibe den Reino Hulandes. Ku kada persona ku ta focus riba diferente isla. Anto un kos ku por ta ta urgente ku ya a sali for di investigashon ta kon ta ta biba ku e e riesgo di horkannan. Nos tin un investigadó ku a hasi investigashon na Sint Maarten ku kon a sobrebibí pero tambe no sobrebibí e e horkan di Irma. Anto esei ta algu ku no ta relevante solamente einan pero tambe pa tur seis isla pasobra anke por ehèmpel Aruba ta pafó di e hurricane belt. Ta duidelijk si ku ta bai tin mas horkan i horkan mas fuerte. Nos por pensa por ehèmpel un Lenny òf un Ivan ku si a pasa aki banda, anto horkannan asina ta bai ta solamente mas fuerte ke men e urgensia pa bisa oke anos tambe aki bou tin ku deal ku e efektonan i i mas frekuensia i mas horkannan mas pisá. Esei ta un Kos ku Cabot a bira hopi duidelijk den e investigashonnan ku nos ta hasi. Kon nos por kambia nos kondukta pa ku esaki? Kon nos tin ku prepará pa e tipo di temanan kinan? Wèl, mi ta kere ta importante e tipo di proyektonan asina ku loke ku Daniela mes a kaba di menshoná. Esei ta un proyekto bo por bisa di diferente eksperto di diferente di diferente pais den Reino, dus entre otro di di investigadornan di Aruba, di di Kòrsou, di Sint Maarten, di Hulanda, hasta un kolega di di Polen, di Puerto Rico. Anto nan ta wak eigenlijk e aspekto di e kambionan klimatológiko i efekto ku tin riba nos islanan di abc i SSS. Anto no solamente direkto pero tambe indirekto. Anto e parti interesante den investigashon aki ta, anto bo bisa e consortium aki, ku ta entre otro Universidat di Sint Maarten, Universidat di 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 Leiden, KITLV, ipa i Universidat di Amsterdam i Delft i mas. I lokual ku eigenlijk ta ta hasi interesante ta nan ta wak eigenlijk vanuit diferente ángulo. Dus no ta solamente, dus normalmente manera ya ya kaba a menshoná hopi bia nos ta focus hopi riba e aspekto teknológiko òf investigashonnan ku oke ke ta nifiká pa ora ban bisa e e kambio di klima tuma lugá por medio dor di e e ban bisa e kalientamentu di e e e mundu ta bira mas kayente anto ki efekto esei tin. Pero nos hopi bia nos no ta wak e otro aspekto. Un voorbeeld ta bijvoorbeeld ku den futuro ta bai tin konsekuensianan mas severo pa via di por ehèmpel orkannan mas intenso ku konsekuensia pa nos isla, nos islanan. Anto kon e pregunta ta kon nos por ta mas prepará? Mi ta kere un aspekto ta hopi importante ta ku nos ta hasi mas investigashon. Anto investigashonnan ku nos ta hasi no ta solamente aspekto di O nos mester di hasi mas, por ehèmpel, solamente focus riba e turbinanan di biento òf e solar panels etcetera, kual ta importante tambe, pero tambe ki efekto e tin riba kon hende ta biba, kon nos ta kambia e mentalidat di di nos di nos siudadanonan, e konviviensia, kon nos ta prepará nos mes pa eventonan di kalamidat entre otro, kon nos por asta prevení sierto konan. Dus. Lokual ku mi ta kier ta hopi importante ta ku informashon ta hopi importante, investigashon ta hopi importante, pero tambe e e komunikashon ku komunidat tambe pa habri e diskushon aki pa no hende no sinti ku ta solamente ta algu pa un grupito so ku ta bezig kuné, pero pero ta eigenlijk ta afektá tur hende, anto den e forma asina mi ta kere nos por ta mas konsiente i nos por prepará nos mes pa No ta si lo pasa, pa ora e pasa, no ta solamente nos generashon, e siguiente generashonnan tambe, kon nos por prepará nos mes. Anto un bon ehèmpel ta bijvoorbeeld asta ku e Beryl a pasa Isla Riba, e konsekuensianan bo por a sinti tòg, bijvoorbeeld un Baby Beach, i ku tur e eroshon ku tabata tin pa ku e businesses etcetera. Pero awor e investigashon akinan, ke boso ta bai hasi kuné? E ta bai wòrdu atrobe usá, publiká, mandá pa departamentonan konserní. Kiko ta e bedoeling e ora ku esaki? Mi ta kere un parti hopi úniko ta en berdad cu e ta un consortium. Hopi bia investigacion ta worde haci den isolacion un poco y cu hopi tiki comunicacion cu publico. Dus un parti unico ta cu e ta worde haci hunto ke men por siña di otro islanan caba cu a pasa cierto cosnan cu kisas anos ainda tin cu pasa of pasa di otro manera. Anto e ora den esey tin eigenlijk cual tambe ta hopi unico budget den e proyecto pa por disemina e resultadonan, tambe e proceso di investigacionnan cu tin andando caba pa publico. Ke men eigenlijk for di cuminsamento di e proyecto nos investigadornan a duna presentacionnan publico, a bay scolnan, a publica e procesonan tambe den corant. Anto esei lo sigui hasi te ku na final di e proyekto ku ta binti 26 lo publiká un bundel di tur e resultadonan i e ta un proyekto tambe ku semper ta tin kontakto ku gobièrnu, ku NGO's, ku diferente stakeholdersnan den komunidat pa e no ta un un investigashon ku ta pasa solamente den den isolashon. Anto e ora ta haña input tambe di diferente parti, pasobra esei tambe ta duna otro resultado. Ke men e ta un investigashon ku semper a bai konhuntamente ku komunidat, anto e resultadonan di esei tambe ora lo bai Pa finalisá e parti kinan, unda por wak boso, e ta available pa públiko por wak e investigashon aki? Sí, e ta un proyekto di sinku aña, awor nos ta mas o Pero ménos. loke boso tin te awor? Loke nos tin te awor. Nos tin un website, e ta riba e website di KITLV, anto e proyekto yama Islanders at the Helm, dus si bo buska nan huntu bo ta haña nan. Pero semper tambe nos tin nos Facebook ku ta Islanders at the Helm, nos LinkedIn ku ta Islanders at the Helm ku nos ta publiká kada bia ku tin algu nobo, algu ku ta sali, tambe ta available ei riba. Heel kort, ta bai tin un otro presentashon? Sigur ku si. Mi ta kere lokual ku nos tabata hasi eigenlijk na e diferente islanan ku ta envolví den e proyekto a hasi i den futuro tambe nos lo sigui duna mas informashon. Ora ta asina leu nos lo informá Xiomara. Sigur ku si. Ami ta promé ku kier sa di esaki. P'esei mi ta puntra ora ki ta bai hasi ku investigashon. Pasobra mester yega na e departamentonan konserní pa tuma akshon. No ora ta lat atrobe shon prevení ta mihó ku lamentá. I ta p'esei mi a puntra tambe kiko tur ta bai hasi ku e investigashon aki. Pero no wòrdu wardá den un lachi, anto ta lubidá e konsehonan ku ta bin su tras tambe. So, investigashon ta importante, pero bo ta wak tambe kiko nos na Aruba, por ehèmpel, tin ku hasi pa ku esaki. Mi ke gradisí bosonan pa bini un bes mas i pa atrobe nos pone hopi pero hopi atenshon riba e parti di climate change. Nos no pensa, ay Aruba nada no ta pasa, anos ta bendishoná. Ta bèrdat, pero semper bo mester prepará pasobra e no ta un tema di mundu kompleto anto Aruba no. E ta parti tambe di nos i nos tin hopi efekto no kaba nos a sinti aki na Aruba dor di climate change. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Mi nomber ta Genesis Hazel, mi ta hunga na seleccion di Aruba y mi ta support Colombia. Y nos tin mucho mas pa bo den nos mainta manera cu ya caba bo sa cu awe nos tin hopi invitado, hopi temanan super interesante, pero tambe nos ta celebrando hunto cu Unoca 38 aña Rian ta hunto cu nos, pero tambe den introduccion di nan logo nobo, cual nos ta bay haisa tambe kico e logo aki ta nifica. Pero ban wak un video hopi leuk di nan y aki rato nos ta conversando cu Rian. Hopi bunita tur e colornan aki tambe no ta simplemente color, nan tin nificacion tambe cu nan e 38 aña ta hopi aña, anto p'esey awe tambe Rian ta hunto cu nos. Rian danki pa acompaña mi y pabien nos tambe ta acompaña bosonan den celebracion akinan. Bon dia Xiomara, tambe na tur e televidentenan. Danki pa e invitacion tambe, e espacio pa nos por mustra comunidad di Aruba e logo nobo cu nos a nos a lansa djamars cu a pasa riba e mesun fecha cu nos a celebra nos 38 aña di existencia. Nos ta tin basta tempo caba trahando riba riba un e idea di un logo nobo. Eigenlijk nos tabata di lans'é mas lat durante aña, pero despues nos di no, e fecha di 38 aña di existencia di Unoca ta mustra tambe nos commitment na na nos compromiso na comunidad di Aruba pa 38 aña, dus e lo ta un un nechi fecha pa nos lansa e logo aki. Manera cu por a wak riba e video, e logo nobo aki ta uno hopi colorido, cu tambe ta refleha bek e e e con ta bisa e Con vibrante nos comunidad ta, e e parti cultural di Aruba ta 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 yena cu colornan y mi mester menciona cu e logo aki a wordo diseña pa Edmond Tuyehut den den colaboracion tambe cu Elvis Tromp y Frank Cruz ku ta e tres ban bisa tres artistanan visual lokal ku a sinta huntu, brainstorm i bin ku un logo nobo pa Unoca. Si mi por sigui di biaha e kada kada koló di e logo tin un nifikashon. Unoca por wak tambe ta ta tin seis bala ku nos a hinka den e parti di branding ku tambe ta delineá e seis áreanan kultural ku UNESCO ta usa den nan framework kultural. E lèter O ku ta un koló blou ta simbolisá òf ta para pa unidat i tambe ta reflehá e blou di nos lamá ku ta konektá nos tur i tambe ta ta e kolor aki ta resoná ku e dominio di tradishon oral i ekspreshon. Pues un konekshon tambe di tur nos storianan i tradishonnan ku ta ku nos ta kompartí atraves di generashonnan. E lèter N den e biña, biña skur, ta kolor di noblesa i tambe di kreatividat i esaki ta alineá ku e artenan di tarima, pues representando kreatividat i ekspreshon artístiko ku ta enrikesé nos kultura por medio di baile, músika i teatro. E kolor e lèter O ta den e kolor ros fuksia ku ta representá pashon i vitalidat i esaki ta para pa dominio di práktikanan sosial, ritualnan, eventonan festivo, kapturando e energia i entusiasmo di nos selebrashonnan kultural. E lèter C ku ta den un kolor gel Esaki ta para pa optimismo i tambe pa energia i ta e koló ku ta konektá nos ku konosementu i práktikanan di naturalesa. Pues e koló gel ta e koló di solo tambe ku ta nutri nos tera pero tambe ta nutri nos artistanan i nos hendenan ku práktikanan inovativo ku alaves ta konektá nos ku e ambiente natural. I por último, e lèter A den un kolor oraño vibrante i energétiko ta para pa aspirashon i kresementu. E color aki ta representa tur obra cu ta wordo haci cu man ofishinan artistico y ta enfatisa e creatividad di nos artistanan, di cual nan arte ta forma parti inherente di nos herencia cultural y nos crecemento pa futuro. Pues hunto, manera mi a splica na comienzo, e colornan aki ta mustra e e vibracidad of e con vibrante nos cultura ta y tambe si por wak bon e espacionan blanco ta mustra como nan ta camindanan of rutanan cu ta cu ta trece hende hunto cu ta loke UNOCA ta para p'e, Union di Organisacionnan Cultural Arubano, ke men na final di bia di dia e ta un un logo cu ta forma un unidad tambe, representando nos arte y representando nos arte y cultura y a la vez nos a nos a cambia nos slogan tambe, nos slogan te cu 25 di, prome ku 24 di juni nos slogan ta ta Pashon pa Kultura i awor nos slogan nobo ta Elevando Aruba su Kultura. Wow. Dus nos a hasi full un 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 revamp i dentro di e simannan ku ta bin tambe lo kumsa wak kambio di e logo riba nos edifisio, riba nos dokumentonan, etcetera, etcetera. I esei ta hopi importante, Rian, ku bosonan ta sigui manera bo bisa bo ta diverso den e parti di kultura, di pusha pa lo tur lokual ku ta di nos no bai pèrdí. I esei ta e e jòb di bosonan i bos ta hasié hopi bon i 38 aña bon por laga e bai sin mas. Nos ta felisitá bosonan di Telaruba i ku nos por sigui konta ku boso aporte tambe semper i ku bosonan atrobe ta duna un empuhe na nos tradishon, kultura, selebrashon. Tur esaki Maria bo bisa den un forma vibrante ta trece dilanti. Pabien Rian. No, masha masha danki. Esaki ta eigenlijk e e e rato chikito cu nos kier a tuma awe mainta pa presenta e logo aki na na comunidad di Aruba. Mi ta kere tambe demostrando cu cu pa 38 aña largo nos a inverti den cultura di Aruba y nos a bin ta haciendo esaki na un manera hopi responsabel. Tin biaha no ta tur hende ta keda contento cu nos, pasobra no ta tur hende ta haya e e contesta positivo, pero e e na na final di dia nos ta trata tambe cu fondonan publico, placanan publico, di cual anos tin cu responsabilisa nos mes tambe na na gobierno. Y nos a bin ta, nos a bin ta cumpliendo cu nos trabou pa 38 aña largo, esey ta nifica cu nos ta haciendo bon trabou tambe. Dus tanten cu nos t'ey, nos tin nos derecho di existencia y, y nos ta mustra awe awo cu un logo nobo cu nos ta cla pa e retonan cu futuro ta bin pone pa nos. Sigur cu si, 38 aña, Jonah, ta mas Cu claro cu nan tin derecho existencia. Hopi pabia na fuletin ma bosonan tambe di Unoca. Haciendo un bon trabou, por cierto. Xiomara, prome cu nos bay, mi tata tin un un t-shirt pa bo tambe cu mi kier a entrega. Cla mi ta. Cu nos logo nobo. Dus alsjeblieft. Danki. Oficialmente mi tambe ta den celebracion. Mi ta on cu nan pa 38 aña. Y atrobe a nos mes akinan di Telaruba Nos tambe ta aportá i ta krea tur posibilidat pa tur pero tur nos hendenan por progresá i nos ta diverso i wanta lokual ku ta di nos den haltu, den laira nos ta bisa. Hopi danki Rian, esaki ta pa mi shownan. Awe m'a biba. Aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas pa bo pasobra bo sa ta apenas nos ta nos ta sende motor awe den nos mente. Aki rato nos ta bèk. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto, Den hipoteca. Opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna. Interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa ta hunto cu nos den nos mainta. No lubida riba YouTube, bo ta bay, bo ta pone Tele Aruba y nan bo ta wak tur nos produccionnan di nos mainta, incluso esaki tambe cu awor aki nos ta bibo for di nos ciudadnan principal Don Tico Kiperi, pero ora nos caba, tur cos ta keda riba warda pa abo por disfruta Den komodidat di bo kas, unda ku bo por ta, bo ke wak na riba bo smart TV, you can do it, pasobra nan ta keda ei riba. Pa ora aki mi tin Dòkter Rene Martina huntu ku nos i awe ta un dia bon, pero sumamente bon pa nos papia riba dolor. Abo ta bibando ku dolor? Esaki ta algo ku bo a bisa, ah, m'a give up kaba pasobra mi no sa kon pasa ku mi dolornan, mi ta hasi di multiple test, nada no ta yuda, nada no ta pa mi. Awel, ta bon pa bo pone atenshon ora aki riba Dòkter Rene Martina. Hopi danki pa kompañá mi, René. Mara, televidentes, bon dia. Mi ke brua tera prome un tiki. Mi ke duna boso un komplimento riba e kantidat di informashon ku boso tin den e programa aki i ta duna. Brandweer a bin segun mi pa kuenti orkan, DVG. Informashon tin, pero ser humano ta warda te ultimo momento pa nan tuma akshon pa nan salú. Bientu, nos ta tuma akshon, ta organisá kos etcetera. Pero bo salú bo ta keda warda te último. Nos tin un mentalidat di mañana. Nos no ta tuma reakshon, nos tin ku yega na e punto di sufrensa, sufridense, sufri, sufri, pa ora i pas nos bai tuma reakshon. Anto hopi bia bo ta lat e ora ei. Normalmente bo ta mira ku tur e konan ku bo sa papia awe, bo ta sinti algu, bo ta ripará algu, tuma akshon mesora. Pa nos salú nos no ta hasier, nos no ta tuma akshon, nos ta warda te a lo último. Anto e mesun kos ta ku doló tambe. Doló ta un señal. Bo ta haña un señal, pero bo no ta hasi nada kuné, bo ta keda warda, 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 te ora ke bira insoportable. Bo ta kana bai tur kaminda wèleswaar, tur kos, tin kaso ta haña ayudo, tin hopi kaso ku no ta haña ayudo. Dus ami ta interesá den hendenan ku no a haña ayudo ku nan doló. Eseinan mi ke mi tin djasabra awo un dia ku por dediká na e hendenan ku ta no a haña resultado ku nan doló, anto nan ta mira ku ainda bo ta bai haña resultado. I e kos kardinal ta pa no warda te último, pasobra un doló ta un señal, ta un señal e ta ku something is wrong. Tin ku ripitiel e? Sí, pasobra atrobe e ta importante pa bo no neglishá esaki. I no ta eksistí mi tin ku kon bo sa konformá mi mes anto biba ku doló. Esei no ta bèrdat. Tur dolor tin un pakiko manera Dòkter Martina ta menshoná. Tur dolor ta dunando bo un warning ku tin algu mas severo ta bai bin si bo no atendé kuné. Korekto. Anto e hopi biados ora investigá e investigando e dolónan nan ta yega na un konklushon. Den medisina natural Akupuntura, bo tin un otro relashon, un otro manera di wak na doló. Pa di promé bo ta wak ta unda e doló ta, na ki parti di e kurpo e doló ta, e ta duna un indikashon tambe di kiko ta pasando. Si bo tuma un kos manera doló di kabes, bo por saka potrèt di e kabes, bira e kabes paden pafó, mayoria bia no ta haña nada. Pasobra e doló di kabes no nesesariamente ta den e kabes. Den medisina natural bo tin dependiendo ki parti di e kabes bo tin e doló ku ta duna un indikashon ki órgano ta desbalansá i tambe ta asina ku bo ta wak e energianan, e frekuensianan di loke ta pasa den e kurpo humano. Wak, bo por tin un doló badal, man, etcetera, bo ta un doló, lógis. Ok, esei ta un doló, bo a bisa, agudo. Papiamentu ta fayá mi tin ora, ta agudo ta korekto? Sí, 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 ta bon. Entonces bo tin un doló agudo. E doló agudo ei e ta duna un indikashon, e ta bai via bo zenuwstelsel, si e bo sistema di nervio, Bo mester bo ta dal bo dede, e ta bai den e kabes, etcetera. Anto te selebro ta manifestá e doló e ora ei. Dus no ta kaminda nesesariamente e doló ta ku e problema ta. Unda hopi bia e por ta un posibilidat, pasobra bo a mester bo haña doló di piedra na nir, ku e piedra ta pasando e ta daba un doló. Bo por haña por ehemplo un migrène ku tin un haber ku un problema ku bo galblaas. I ta p'esei ora bo ta haña e doló na banda dje kabes etcetera. Bo por tin problema hormonal, bo ta haña un doló di kabes ku tin di haber ku e tòp dje kabes, problema ku preshon haltu patras dje kabes etcetera. Dus kada parti ta indiká unda espesífikamente bo tin ku bai wak pa e doló. Anto esei ta e kos ku dus den medisina natural ta bai wak e partinan ei, anto dor di esei tur doló ku no a haña ayudo, Mi ta interesá den nan ku a haña doló ku a haña ayudo. Den esunnan ku no a haña ayudo, bo por duna garantia di medisina, pasobra garantia ta riba frishidèr, no? I riba stof, si. Dus bo no por duna garantia, pero bo ta bai nota algu ku e doló, un kambio òf algu. Pero mas importante ku esei, e parti di e doló i loke mi mira tur e programanan aki, duna boso mi komplimento un bia mas, ta e konsientisashon, shonnan bira konsiente, tin sufisiente informashon pa bo yega na por tuma desishonnan apropiá. Dus konsientisashon ta e parti mas importante. I una bes ku bo ta konsiente i bo sa di unda e doló ta bini, e por bira un tiki mas trankil. Pasobra bo sa di unda e ta. Dus kòrda bon, keda hasi tur lo nesesario. Bai fisioterapeut, oefenterapeut, bo paña bo te serka un anestesiolog pa kibra e doló. Pasobra e intenshon pa kita e doló ta pa ora bo no tin doló, bo por relahá. Anto ora e proseso di sanashon por tuma lugá. Pero mientras tanto bo tin doló, E ta hinka bo den un sierto tenshon. Anto stress, mi ke bai papia riba stress awor aki atrobe, stress ta krea extra tenshon den bo kurpa. Extra problema, organonan no ta traha bon bou di stress no. I ta p'esei mi djasabra awor tin por hasi un enkuentro ku Dòkter Martina? Bionaturista e lugá yama. Mi ta einan henter djasabra pa einan ku tin doló pa. Di ki ora pa ki ora? No muchu trampan si. Nuebe ora bai ariba. Te atardi? Sinku or mas o menos ta djasabra. Ke bo tin full eigenlijk un dia? Si, si, full un dia ku mi ta dediká na e doló ki pa e hendenan konsientisá i mira i komprondé nan doló. Pasobra nos no papia di esei pasobra nos tin tempu, pero tin un parti emoshonal na e doló tambe. Bo doló ta un kos ku bo tin doló, malesa en general, e por tin un parti emoshonal. Bo manera di ta un forma pa bo hala atenshon. Tur esaki, bo tin pregunta, bo mester un solushon, bo mester un guia, ami lo bisa bo djasabra, ponele di biaha den bo agenda, pone un alarma pa bisa bo bo tin un afsprak pa bai na Dòkter Rene Martina. E ta hopi importante shona, no laga ora ta lat pa bo atende ke konan aki. Mi ke gradisi Dòkter Martina pa ta huntu ku nos den e show. Tin un number di kontakto aki na Aruba ku Dòkter Martina ta kòrda ku por por menshona? Òf si no, mas aki rato mi ta bai ta dunando boso nan e number di Dòkter Martina. Aki rato ora ku nos por bai den parti komersial. Pero sigur ku sigur, djasabra bo ta bo dia shon. No biba kana ku doló. Esei no ta algu bon. Aki rato nos ta bèk. Televidente ta laso mi ta mout kortico asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginan di social media. Importante pa nos. Bek den nos mainta y mi ta hopi agradecido pasobra nos tin un preciosidad di modelo bani nos y un estilista cu mi tin bay menciona cu nos ta orguyoso di dje y e mes tin conta pakico pasobra e ta bay ta un di mi ta bisa poconan cu ta logra yega na nivel. di bai representa Aruba na un certamen, wow! Mi no, mi no kier ni bai divulga mucho, so mi ta laga nan mes conta. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Danki Xiomara, mi ta hopi contento y mi mester bisa hopi gradecido cu e oportunidad cu Dios ta dunando mi di por trece un mensahe positivo di lo cu ta nos pueblo Aruba y henter mundo. Pasobra e oportunidadnan aki no ta pasa dos biaha den bida y ora bo tin e oportunidad di haciel mi ta kere bo tin cu traha hopi duro p'e. Bisa mi kico tur bo a haci cu nos tin un modelo precioso para bani nos kinana cu awe bo tin conta unda bo ta bay representando Aruba. Sí. Basicamente e intencion di e biahe cu nos a haci djasabra tabata bay Dominican Republic pa por presencia y ta parti di e casting pa bira stylist di Miss Universe. Dus e resultado di e biahe aki a resulta cu mi persona Roberto Abalo a wordo selecciona como un estilista oficial pa Miss Universe y Muva Cosmetics cu ta e marca oficial di Miss Universe. Mi mester menciona tambe cu prome biaha den historia Miss Universe ta haya un stilista di Aruba cu lo bay trece e mensahe di empowerment cu nos tin kinan na Aruba cu nos isla ta chikito pero sustancioso den poder y di hopi cosnan pa ofrece den mundo di beyesa. Y ba usa e modelo kinana Asina mes, full den mester su preparacion mi manera bo lo bay prepara un Miss Universe. Correctamente. Esey basicamente tabata e intencion di e casting pa bo por traha loke ta tur e aspectonan di un competencia internacional, bay borbele parti di cabey, make-up, stylist. Dus Veronica Luzardo cu a para mi modelo a haci un trabou increibel tambe mi mester menciona pasobra el a deslumbra e lugar completo, tur hende tabata tin Cos di bisa di dje como modelo y di A mi mes. ta manda Miss Universe di bia. Y di mi trabao. E casting tabata consta di mas o menos 50 estilistanan di diferente parti di mundo. Wow. Lugar nos a cuminsa bay den diferente tipo di filters, manera mi a menciona e parti di make-up tabata e prome. Den e prome cut ey solamente a wordo selecciona djesun estilista, den los cual anos a cay aden. Pa loke tabata e di dos filter nan a haci loke ta e parti di cabey, manera boso por wak. Esaki tabata e propuesta den general cu mi a mustra ayanan. Den e casting di cabey nan a logra saca seis finalista, danki Dios tambe nos a logra cay aden. Despues di esaki nos a bay un interview cu e doño mes di e brand cu ta Andres Felipe Cabrera y finalmente e resultado a wordo duna y tabata cu Roberto lo ta parti di Muba Cosmetics y Miss Universe. A mi bisa bo, awor ku mas ku nunka mi ta bai wak Miss Universe. Awor mas ku nunka, so Roberto ta parti di dje, Aruba su bandera ta zwaai, no? Asina mes, ayera ora mi a yega airport, un di e prome kosnan ku a bin den mi mente ta ku e historia di beyesa di Aruba a kuminsá hopi añanan atras ku Tarik Mansell. Y awo, binti binti kuater, e historia ey ta sigui pasobra Aruba tin su prome stilista na Miss Universe tambe cu ta bay haci historia den loke ta Ala mi bisa bo, Roberto, mi no sa como ta wak, pero e otronan bo por haci nan mas o menos. Pero esun di Aruba bo ta haci super bunita pa Miss Universe. Esey ta intencion. Mester No bisa bisa nan tambe nada cu, si. mester bisa tambe cu awor aki nos ta den full swing pa loke ta trata Miss Universe Aruba binti binti kuater. Nos tin un grupo di seis mucha muhernan espectacular cu mi ta invita boso tur sigui e page di Miss Universe Aruba pa boso mes por wak Kiko tur nos ta hasiendo. E trabou a kuminsá kinan na Aruba pero e intenshon ta hib'ele na un otro label aya na na Miss Universe na Mexico na november ku Dios Oh kier. my God, abi ta entusiasmá kaba Roberto. Sí. I hopi proud di bo, hopi orguyoso di bo ku bo a logra sobresalí den tur e isla, paisnan, tur ku a partisipá Cu ta rond mundo na bin pa bira estilista di Miss Universe no ta algo facil. No, correctamente. Esaki tabata mi di dos intento. Mi a bay aña pasa binti bintitres na juli, casualmente tambe na Medellin, Colombia. E casting tabata ainda mas grandi. Tabata shen bintisinco estilistanan a bay competi. Nos a logra tambe cay den top seis. Ora nan a saca e ganadornan, lastimosamente nos no a logra. Pero mi semper ta bisa e tiempo di Dios ta perfecto y binti binticuater tabata mi Y bo aña. no a give up. No, Ba bay asina back. mes. Esei ta parti di mas importante. Mi mester menshoná ku dos luna atras mi a pèrdè mi tata. Esaki definitivamente a desbalansiá mi kompleto. Na algun momento mi mester rekonosé sí ku mi a duda i mi a bisa mi no ta bai p'e, pero manera mi ta bisa e parti di resilensia ta hopi importante pa ser humano, pa bo por komprondé kual ta bo mishon den bida i kiko tur bo ta bai p'e. Mi ta haya mi experiencia por motiva hopi hende eyfo cu aunke bo ta pasando den un proceso dificil, bo semper tin e chens di por restructura bo mes y haci e miho version posibel di bo mes pa bo inspira hende eyfo. Ami ta un estilista pero mi no por bisa cu mi no por inspira un otro persona. Mi ta sumamente contento di por ta e prome y kisas e persona cu por inspira pa despues di mi por bin ainda hopi mas hende pasobra e proyecto o e proposito ta no solamente un estilista di Aruba sino hopi mas. Hopi bunito mes Roberto. Pabia un biaha mas di parti full team di Telaruba, di full Aruba completo cu bo ta haci un bunito trabao. Nos modelo Veronica tambe hermosisima. Ami ta cla pa mand'e la competencia caba. Pero atrobe nos ta agradecido na bo pasobra mi sa cu lo bo haci un bon trabao. Y algo cu bo a menciona hopi bunita. Doesn't matter den ki situashon bo ta pasando e momentonan aki, sa ku si bo a pasa den un situashon difísil no ta pa bo keda eibou, bo ta lanta, manera menshoná algu hopi bunita, bo ta arma bo mes bèk i bo ta bin mas fuerte ku nunka. I bo no ta give up den bida, pasobra tur tur bataya ta un bataya pa bo bai guera ku nel. I vooral e bataya personal den bo bida, Roberto ta duna mi kippenvel pasobra e ta bai representa Aruba den Miss Universe, e ta un persona ku no ta ta fásil p'ele, pero wak e para wanneer nos ginana i dentro di un par di luna nos sa kaba ku nos Miss Universe di Aruba ta bai gana. Danki Roberto. Danki Xiomara, danki pa e oportunidat i danki boso tur ku a follow e proseso. Te ainda nos ta contestando mensahenan di pabien di henter e pueblo di Aruba cu ta super contento. Hopi hende a bisa mi cuenta di aunke bo no nace na Aruba bo ta hopi proud di bisa cu di Aruba bo ta bin. Orguyoso Y di. un fat fun cu nos a haya ayanan na Santo Domingo ta cu ora hende tabata wak nos traha, nan tabata bisa wak Aruba bin haci drama. Y en berdad nos a bay haci drama pasobra nos no bay pa bay, nos ta just bay pa haya titulo. Roberto, danki, danki tambe Veronica, hopi bunita por cierto, nos ta orguyoso y nos sa cu Roberto lo haci un tremendo papel. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Danki. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek den nos mainta, nos a keda asina, bo sa entusiasma cu e bunita representacion tambe di Aruba. Un di nos estilistanan cu ta bay representa anto Aruba den Miss Universe ta algo grandi, bo sa, mi a keda echt encanta. Pero bo sa kico tambe mi ta gusta? Nos hendenan ta asina multitalentoso, diverso, dinamico y awe mi tin cu menciona esaki, pasobra un evento cu a cuminsa chikito, awendia e ta e actividad di momento. Ora bo scucha Bancaya, bo sa cu ta cos bon tin y ta hendenan cu ta prepara, organisa evento asina magno Den diferente districto, barionan cu mi ta keda fascina cu e evento akinan. Anto la propia tey awe, Elsa tey pa asina duna nos tambe e biaha aki ta Dakota su beurt brother, anto pesey nos ta bay conta den full e blog akinan kico tur ta bay pasa den Bancaya. Elsa feliz mainta. Danki. Feliz mainta. Contento di ta hunto cu bo. Bo tambe como reina, bo abo manera para bani un reina ori. Pero sigur Bancaya ta un di e eventonan cu Nos ta bringando hopi duru p'e. Bosonan semper a habri porta pa nos for di aña pasá ku nos a kuminsá ku e proyekto, na unda ku esaki a sigui krese, manera bo bisa, bira mas grandi kada biaha i na unda ku e atenshon di e komunidat ta e prioridat eigenlik di henter e proyekto aki. Un bankaya ku nos a kuminsá ku organisashonnan kaminda largo, estilo siklovia, awor aki nos a bisa nos tin sinkuenta diferente tentnan ku eventonan ku ta bai tuma lugá durante di e djasabra tardi aki di kuator pa ocho or di anochi ku big screen, mi no sa, bo a tende ku Tele Aruba tambe lo ten, mi no ta sigur, ku ta bai tin transmishon di futbòl tambe di e kuart finalnan, dus mi ta kere ta bai ta un atardi hopi grandi, e biaha aki nos ta den e bario di Dakota. Y nos ta hopi contento cu Jennifer cu ta sinta bani Mickey. Jennifer por cierto ta e programmaleidster di Centro di Bario Dakota. Bo mester a Bancaya ta destina na Bario Unico cu ta un proyecto di Sede Aruba na unda cu nos ta drenta den diferente barionan y trece comunidad hunto. Dakota ta un bario cu tin hopi hende tanto nos ta bisa Dakota pariba Dakota pabao no cu full e bario Dakota y Oranjestad ta bay haya oportunidad di ser a conoci di skina di salud. Skina pa muchanan, kuminda, diferente otro informashonnan di NGO's nan ku ta bai tei presente. Nos tin un di nan tambe awe meinta huntu ku nos ku un proyekto bunita pa pa back to school. Pero tur kos den un solo atardi na unda ku bo por haña informashonnan i eduká bo mes i bin serka sa kiko bo bario tin mas pa ofresé. Esei ta hopi importante. I vooral Sentro di Bario Dakota ku start sali, nan ta nan ta organisá diferente aktividatnan hopi bèst wel leuk pa full Dakota, no un parti so, full Dakota i esei ta algu di aplaudí ku boso tambe ta hasi boso bèst den Sentro di Bario. Sí, i vooral ku e luna aki Ta juli ta luna di Dakota. Dus Bancaya ta habri porta. Djei nos ta sigui ku dia dies di juli nos ta inaugurá lokual ku ta nos kancha di basketbòl. I dia djesun nos ta kuminsá ku nos Olimpiada Dakota ku ta pa ful un siman. Dus dia seis nos ta bai sende e antorcha i nos ta sigui ful e luna. Anto durante e siman ku ta di dia djesun pa dia djesinku Hendenan por registrá, bo por forma bo tim ku bo amistatnan òf ku bo famia. Anto bo por bin hasi diferente wega ku nos ta bay tin, entre otro pingpong, basket, bolas, dominó, futbòl. Esei ta algu hopi leuk. Sí. I mi sa ku den pasado boso a transformá ful sentro di bario pa e tipo di aktividatnan kina boso ta kambia totalmente. Totalmente. E biaha aki no ta bay ta eksepshon. E biaha aki tambe nos ta bay hasi el. I e ta bira algu hopi leuk. Bo ta imaginá bo kon nan ta hinka e weganan ke manera ta abo mes ta e ril Den e wega akinan ke men e ta algo hopi leuk i kontento ku bos tambe ta forma parti di Bancaya kaminda ku manera Elsa menshoná ta hopi aktividat tin di kuater or pa ocho or. E interesante den esaki ta boso a yega hasi den otro distriktonan kaba eksitoso pero ta bai sera e kayanan hendenan por ta liber kanando wak tur e stands ku tur. Mesun kos. Kada Bancaya ta diferente, kada un di nan tin nan aspekto prinsipal. Nortao ta grandísimo ku tur kos huntu. Nos a bai e parti Christmas Edition Paradera. Nos a kabi bin for di San Nicolas na unda ku nos tabata tin atrobe otro aktividatnan ku a bira popular. I awor aki nos ta bin Dakota na unda ku e parti di salud. Dakota ta un un komunidat ku tin vergrijzing. Men ta bon pa bo bai. Nos ta bai tin NGO's nan ku ta bai duna bo informashonnan kon pa nutri pa di nutrishon, ta bai duna bo ku tuma preshon, ta bai duna bo informashonnan di horkan, nos tin temporada di horkan, dus kiko ta bon pa bo usa, pero prinsipalmente tambe nos ta bai tin diferente instansianan ku ta entre otro di kanser, kuido di kanser, promé, despues, kon pa kiko ta lokual nan ta sintomanan, kon pa yuda den otro hendenan, dus support groups. Nos ta bai tin skateboarding, nos ta bai tin o multidisciplinaire centrum tambe ta bai tei einanan. I lokual ku ta bunito ta manera mi a bisa bo, nos ta bai tin un big screen ariba e entrada di Centro di Bario Dakota ku bo no por pèrdè bo futbòl. Ke men tur hende ku kier wak futbòl Mester. mester tin nan. Nos tin tènt, nos tin stul, tin koe bebe, koe kome saludabel ke men bo yega i wak kiko ta lokual Pa ku bo full tin. famia no. Sí. Elsa bo a menshoná asta tini un kids corner, esei ta hopi importante. Paso hopi bes bo ta bisa mi ke bai pero mi di ku bai ke muchanan anto kiko nan ta bai hasi asta pa nan tin Sí, entertainment. sí. Ta bai tin brandweer presente i lokual ku ta bunita tambe ta di atardi aki Fundashon pa Nos Komunidat tin un proyekto bunita ku ta bai menshoná djis aki rato tambe ta huntu ku nos mainta i nos ta bai tin tur e artistanan di Dakota ku ta bai kanta. Dus bo sa ken artistanan di Dakota ta, bo sa ku nan ta bai tei, nos ta bai tin e banda di Suona i Youth Extreme ku ta bai ta serando e atardi aki di seis or pa ocho or nan ta bai ta tokando, DJ Vibes ku ta di Dakota, nos ta bai tin Edjean, mi ta sa ku Edjean si maleta di Dakota pero nan a bisa di Dakota, aha, ta bai tin Edward van der Biezen, ta bai tin Ezra, ta bai tin Rasta, dus diferente artistanan di Dakota ta bai tei durante di atardi aki dunando show Popcorn Dancers. Dakota ta popcorn dancers. Dus bo sa cu ta algo leuk ta bay tin zumba, moveshonnan. Ta hopi ta bay tin. Cuator, dus wou ta on time, pasobra cuator zumba ta cuminsa. Y Normalmente nos tin zumba tur djaluna den club. Nos tin mas o menos un diescinco pa binti participante y e atardi aki tambe nan ta bay tey. Hopi great. Aki rato Mi tin mas, nos ta keda riba e tema akinan, e tópiko ta bankaya, ami ta full on ku nele. Un koko Elsa no menshoná, un e team di futbòl di Dakota ta, so nan tambe tin ku show up. E team di Dakota. Awel bède nan ta e, pues esei. Aki rato mi ta duna bo mas di tur esnan ku tambe ta partners den e proyekto bunita akinan di Bankaya. Aki rato. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. E manera m'a primintí bosonan nos ta keda ta pone hopi énfasis riba bankaya. Ta un aktividat grandi Jonel a demostrá di ta importante pa Aruba i nesesario tambe pa kada distrikto, barionan ku ta disfrutá di esaki. Anto meneer German ta ei pa konta nos di e aktividatnan deportivo ku ta bai tini, pero tambe Janaika ta huntu ku nos di Fundashon pa Nos Komunidat ku tambe ta konta nos di nan partisipashon den e proyekto bunito di bankaya. Meneer German. Bon dia Xiomara, bon dia tambe televidentesnan. Atan aki nos ta bek manera ku Elsa ka explica awor e concepto di bancaya, algo ku awendia ta masha grandi mes pa ku aña 2024 y e djasabra awor dia 6 nos lo ta na Senti Bario Dakota, manera mi ta yam'ele e Bancaya Edicion Dakota. Di parti di Ibisa nos ta forma parti pa cu e logistica un poco, ke men zorg di con nos ta cera full e area, cual den un U-vorm full rond di centro di bario Dakota ta bay worde cera, y a nos parti ta zorg pa tin movecion. Dus unda bo tene Ibisa ta ey bo sa cu tin movecion. Pues eynana nos a zorg pa tin diferente clubnan cu ta den region di Dakota, Tarabana, Playa, nos a busca contacto cu nan, Y por ehempel nos ta bay tin atletiek, nos ta bay tin karate, nos ta bay tin volley, nos ta bay tin basket, nos ta bay tin futbol, nos ta bay tin ajedrez, damen, ke men beisbol. Dus eseinan ta parti di e clubnan deportivo rond den e bario cu lo tey pa duna sea informacion, pero tambe duna un poco di e conocemento di e deporte. Pues grandi y chikito ta mas cu welcome Pa haya informashon, si bo mes ke forma parti, bo tin un nieto, bo tin un ruman, bo ta aserká nan, bo ta kombersá ku nan i e bon di esaki ta nos ke rekrut mas mucha di e bario pa hunga pa e bario di Dakota. Klaro ku si, esei ta hopi bon idea ke muchanan tin un aktividat sano pa nan hasi tambe despues di skol òf di wikèntnan. Mi ta hasi hopi great, e disiplina ta yuda muchanan hopi mes. Sigur, sigur, i p'esei Ibisa t'ei pasobra ful un aña largu nan ta bezig ku nan kalendario òf nos ta bezig ku nos kalendario di schoolsport. Dus esei ta lokual nos kier hasi tambe di duna bèk e muchanan ta haya algu pa hasi i pa, osea bo tin nan tiki fei kaya i konhuntamente esaki nos tin ku hasié. Nos so no por hasié, sede so no por hasié, komunidat so, no, nos tur huntu tin ku hasi esaki. Tambe ta bon pa menshoná ku parti di Ibisa, nos parti salud tambe lo t'ei. Dus parti di salud tambe lo t'ei pa asina por si nan ke midi wak nan peso, midi wak nan preshon, tur esaki por ta posibel tambe djasabra. Pues nos ta keda tur nada mas di invitá tur hende pa tene kuenta ku un nor i mei bario di Dakota ta wòrdu será òf e area rònt ta wòrdu será. E aktividat mes ta di kuator pa ochor. Dus nos ta djasabra awor, bo no bo no por bisa nada ku bo no tin nada di hasi pasobra Dakota ta warda bo di ban kaya den Dakota. Anto Janaika boso tambe ta parti di esaki? Si, siguramente. Mi ta kontento ku Fundashon Semper ta yuda ku e proyekto Ban Kaya. E biaha aki nos a focus pa e proyekto di Back to School. Unda ku nos ta purba pa tur komunidat henter si bo tin ku nan ku bo ke doner, sea ku ta uniformnan ku ta den bon uso òf bon den bon kondishon, ku ta sin mancha, sin burako, ku tòg otro mucha por usa. Mi ta duna semper por ehèmpel mi yu a krese hopi lihé, el a bula un size over, anto ya di bai na sierto uniformnan a wòrdu usá. Dus ku esaki nos ta bai tin un tent unda ku mi tin boluntarionan ku por trese esaki. Tambe por ta tin biaha mayornan ta bisa boso nan ke siña nan yu duna bek na un manera, por ta nan ke doner tas, artikulonan di skol, nos ta bai tin nos money boxnan tambe unda ku bo por hasi bo kontribushon i asina komunidat por partisipá, abo komo mayor siña bo yu. Esaki lo ta bai ta un bon momento. Ta bai tin hopi famianan, nos nos hendenan ta bai tei. Pa diesinco aña caba fundacion ta haci back to school y esaki semper ta un proyecto cu e ta bunita pasobra bo kier pa nos comunidad keda aporta pa un proyecto cu muchanan ta bai school y nan por bai cu nan articulonan den bon cu nan por haci bon uso di dje. Janaika hopi danki meneer Geerman tambe y atrobe mi ta gradici bosonan full e team tambe di Bancaya y a biaha aki Dakota djasabra bo tin un compromiso pa cuater or. Mi kier gradici bosonan atrobe y manera semper nos a cla pa asina aki nos despedi pa nos haci invitacion sigur pa bosonan tambe cu ta hunto cu nos e momentonan aki. No lubida djasabra marke pone den agenda pone un alarma den e telefon Full famia ta bon bini cu Bancaya. Ta un actividad grandi shonan na Aruba y esaki ta danki sigur. Mi ta bisa atrobe di Aruba, Elsa, full un team cu ta organisa esaki. E biaha Centro di Bario Dakota tambe ta parti di dje. Nan ta celebra hunto cu Bancaya. Abo no por perde e actividad akinan. Mi kier despedi na e momentonan aki di bosonan gradiciendo cada un di boso pa e atencion awe presta. Danki pa compaña mi awe den otro edicion Di nos mainta nos ta hopi agradecido na cada un di boso cu tabata hunto cu nos. No olbida riba nos YouTube bosonan por wak bo ta busca Telearuba y nan bo ta wak cada edicion di nos mainta. Danki! Feliz mainta!